panjalin titiang. Nah, pangalantur sembah saking paguyuban lawak se-Bali. Tan malih rasa bagian titiang. Kalih. Parama suksmaning idep majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Maka miwah Ida Betara Betari sinuhun. Duaning janten sangkaning asung kerta anugrahan Ida, sida titiang pada wedana ring sareng sami wenginé mangkin. Titiang lungsur pangampura, riantukan pastika kirang langkung munjuk lungsur. Titiang aturang ayah majeng ring sareng sami. Banget kirang ring basa basita, tata busana, tata kramaning solahan maka miwah sané siosan. Punika mahawanan. Maka kirangipun suéca ugi ring ngaksami. Pardarsika sinamian. Mungguing lelampahan inggihan tutur sané katur wenginé mangkin tan sios. Wantah makejang dadi pangédar. Makejang dadi pangédar. Sapunapi mungguing daging miwah kakeban caritanipun. Ledang arsa. Ida dané sareng sami atur titiang nyaksiang kalih miarsayang malih abos-bos. Dumugi sangkaning pangiang Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Sida antuk titiang gumanti ngledangin pangarsan Ida dané sareng sami. Para pamiarsa sinamian, pinaka dalang inggihan sutradara carita puniki, Ida Bagus Raka Pujana inggihan Komang Apel, saha pinaka klian inggihan koordinator artis Anak Agung Raka Suci. Kadi punika mudaning atur titiang, ring untat titiang aturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Lé. Oke. Ya, kalau dibilang senang sih, kita senang jadi pelayan kafe. Senang sih, nggak dipaksa pasti senang. Ya, soalnya dulu sebelum ada, ya, tragedi bom itu kita laris. Paling ndak semalam dapat sekitar 300 ribu gitu. Sekarang ngalih duang tali tengah kéwala. Nasib, nasib. Kenapa Ida Sang Hyang Widi Wasa menciptakan bom ya? Melalui tangan-tangan setan itu. Tadi lu ngomong-ngomong boleh minum nih. Rambutmu kok brekele gini? Ini rambut brekele kan ulian demen mancing lele. Jangan menghina. Kita sama-sama seprofesi, mbok ya berusaha sekuat tenaga mencari sesuap hamburger gitu. Sesuap nasi. Sesuap nasi, mbok biasa. Lah yang ngomong-ngomong yang ngangon mik ini ingeten. Yan dadi anak bajang, ingeten di siang mik, harus hati-hati kene carane, tau, yan bajang kene, tuh. Ini ciri nak bajang isiang mik. Yan betua bebas, kene dadi, kene dadi. Oh, bebas tuh. Kene dadi. Apa tuh bisa nyungkling gitu? Masa pelayan kafe man kursus ngisi mik? Kan perlu, kan di kafe kan ada karaoke. Ada, pasti. Nah, perlu nawang lagu-lagu. Perlu nawang penyanyi-penyanyi. Pasti. Perlu nawang ngematiang tip. Iya, kalau zaman sekarang perlu nawang kene, nawang keto kan nomor dua udah sebenarnya. Yang penting pemasukan dulu lah ya. Oh gitu. Iya. Kalau yang biasanya satu malam kudu 100.000, 200.000 gampang. Heeh. Cara orang Nyi Maroto duang tali tengah jani sing man. Kita harus berubah profesi. Berubah profesi jadi apa? Menjelma jadi CO. CO. Loh, saya kan udah CO. Saya sudah CO, dari nama saya sudah ada CO. CO apa? Ayu Codet, CO di depannya kan. Artinya adalah codet, CODT. Artinya cewek orderan deretan terbaik. Nih, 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 nih. Kalau nama saya CI. CI apa tuh? CEI, cilik. Pokoknya paksa banyak memunyi cilik. Cilik, CILIK. Cewek ingin laku, ini itu kekurangan. Kuangan teguh, kuangan seksi. Lah bekuang, ganti ada, ganti. Ciko. Oh, jadi berarti ada Ciko. Ciko. Ciko itu sing sepatu tuh. Sing. Ciko. Cicing koreng. Yo, codet lah gak ganti. Ciko itu maksudnya cinta komersil. Cinta asal komersil. Ada laki-laki hidung belang, asal bepoleng cunguhne ya macan, celeng, belek. Sing ya gitu, laki-laki hidung belang itu adalah laki-laki yang sering model carane gending-gending kan ada gending nih gini tuh. Gending. Melingkuh beli ditu. Adi melingkuh? Apa? Selingkuh adi ditu. Sing nyidang beli menampi. Salingkih makurenan matunangan suba keto. Dori ati, Dori, Dori ati. Sorry adi. Oh, sorry. Sorry. Saru aja dingeh karena nak Dori man ya. Wah, pasti ya ketara selingkuh dan ceweknya Dori itu gitu mikir tuh. Benar-benar masih tuh, tapi gini. Sing dadi nak gitu. Hah? Haram tuh. Kalau yang ngomong-ngomong kene-kene asalnya cuaca kene ada kan mirip tamu menyep nah. Pasrah, pasrah. Aing panasnya di Bali, Bu. Ya nekong mandos, nemu pingsan lejep nah, bos nih kene yang nah. Aduh. Weh, lengah. Nih pidan tugas juk ken drum tip man ngoyong lu kene apa dadine. Itu harus ada strategi. Yen ada drum tip teka, kengken pelai banyak saru. Yen ada tibum teka, petegahin nyincing ngerok, gitu. Kengken modelnya, coba bang contoh. Nih. Weh. Twing, di jalan nih kang igelang barong nih. Bom siwat ma celana, men. Ya benjep kenjel mesiot lano kena. Artinya ngerti bo jaga-jaga. Harus jaga-jaga. Di saget ada tamu nakal. Nak bo nganggon celana misi siot, kan kadéna sing macelana ya tengahné. Oh, bagus. Padahal tunangan kan bo ngelah masing-masing. Jani kalau dini ada kéwehné. Ada kéwehné. Di saget nyanan udah memana, jani raga bo pas ngelayanin tamu. Sing ada ya, pas tunangné ditu teka dini ba kéwehné. Kéngkén ja cara taluh di tengah pengorengné asané. Taluh apit batu gitu, taluh tengah pengoreng lo sing lebang ya. Men taluh apit batu kan tilah ya. Hah? Kan tilah artinya, taluh apit batu tuh artinya tilah apa ya? Taluh apit kan batu, cara yang udang-udang kan tilah ya. Yang taluh di tengah pengoreng ini berat. Lebang. Lebang ya. Jani kéné cara raga kan bo ngelah tunangan nenem ukur nenem sing teka nyemput mai do kéngkén carané. Raga bo biasa jemput mobil nyanan ada nak nyemput sepeda motor. Aduh, sorry. Sing mobil né kéné itu mobil apa ya dan sedan terbaru tuh mobil, oh, sedan Men Resi adané tuh. Tuh biasané ngangkut. Tuh biasa. Mereng sibak tuh. Yuk, yuk, tunggu yuk. Hah? Tunggu yuk. Ya, mudah-mudahan nyak teka. Yang di saget teh ketara jak tunang nih, bareng nulung nah, alas. Iya cara ngatur. Masalah. Ayo, lanjut. Tunangan jumah apa mabanten? Apa mabanten di Tugun Karangé? Adi nyi nakon gitu. Né kéngkén medal dué anak dini. Méh. Jangan tonton saya. Saya pasti dongkang. Saya pasti datang. Masa dongkang ini bagus nih? Ada dongkang majambul. Wah. Yang letek-letek nak bagus kan. Bén sanget bagus engkén cicing jumah. Ya. Masa lemo saya jak cicing. Sing artiné bagus. Ada tuan dakur di kono. Hei. Wéh, ini kéweh dadi polisi. Bener, Bud. Lah, punyan jaka nggon kumis kan yo nini. Cewek nih. Hah? Cewek nih. Sing tawang, Jang. Mending man matakon, Jang. Cewek nih. Ini cewek amah nih. Hah? Yang penting ngomong cek amah. Ya. Lalu tadi kasar. Tadi kan cewek ya dua. Nas nih dini telah. Dini telah. Dini nih tebal. Pasti nih dini abo mayo. Halo, cewek. Adi sing nyak matimpal adi nah. Tolong kenal. Kok saya? Adi mai matakon nama saya. Bobang sih bejeleknya ya cikuku. Oh, betul kok bajang jelek. Bobang sang dulu. Nah, nah. Cang milu sing ngomong, cang kumis, cang ngomong keber. As. Cewek. Nyanan bisa nyangket-nyangket menék kali. Ya, sekan mah cewek boleh. Cewek. Paling nih cewek tamat di Lingyang nih kena model. Péh ampun gerakan Pak, Pak Marodadian nih nu boreh embo mai. Kan boreh tato tuh. Nih ada nih. Potato. Potato. Potato sing makanan. Camilan potato. Ini ada pungsan sing ada nganggoang. Adi kéto? Yén ada nak nganggoang, ujang édé pungsan né. Ya, maklum lah, Pak. Maklum nih, kéné sejarahnya pidan ada tamu pas 3 bulan yang lalu. Dia kan berhubungan dengan saya. Setelah ada 3 bulan di sini, dia pergi. Akhirnya ini tidak ada yang bertanggung jawab. Tolong, Pak, tanggung jawabkan, Bos. Boleh ada tanggung jawab. Bertanggung jawablah. Bertanggung jawab. Maka dari itu, penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Adi undang-undang. Nah, itulah. Kita berani berbuat, harus berani bertanggung jawab. Saya yang, udah kena sama orang nih. Saya yang berbuat, ya. Anda yang bertanggung jawab. Adi mabading? Itu juga gobanya anak, mula cucuk bertanggung jawab. Ané usah-usah. Sedangkan kumis, kumis ini mau berdagang tukar aja sedan. Sedan engké. Adi sing, Bang. Karena sing, Bang. Hah? Yén tukar, Bang, kumis aji sedan, sing kayang bungut tuh kan. Berarti bungut tuh, sedannya di bungut tuh ngoyong. Berarti sing mau bungut ya. Kebayang itu iban, ayo. Sing tawang tiba kan megaé di kafé né. Woi. Atau nang Jepana. Pak, Pak mai ngaba mobil apa sepeda motor? Masalah mobil tidak perlu ngomong banyak. Engkén, engkén. Adi bangko di. Engkén. Bola pingpong, toé. Bakat tuh. Tuh bos muda, bos pang gitu tuh. Ada orang yang mikirin jeluk tuh. Masa orang melengah? Ini gitu gabak. Gén. Tuh gabak tuh. Mending kena. Seluk. Seluk. Tuh gak, yang gabak kena masuk sama pecek seluk. Ada. Rayu. Rayu. Ada besik nih. Nyahin bakat merayu tuh jojoh, bo. Ini aja, bo. Cang, Bang. Aman. Balik ngono cincin yang borosan. Halo, cewek. Halo juga. Ini bo termasuk hidung belang. Adi gitu. Oh, poléng cunguh nih. Saya tawang ada dua kali paon mau kosong jakuran ini. Oh, Pak, bang lakuran, ah? Onen. Cuma, bo. Oh, sing kéngkén, sing masalah. 100 meter teruna lah. Ah, bagi yang biasa tuh. Ini kan Pak nu sedeng di umur bedik. Sedeng iki. Gani yang jak kakek-kakek sing kéngkén. Biasa, soalnya yang kan magaé di kafé, Pak. Heeh. Berhubungan jak kakek biasa. Aha. Dia aja gini. Ah, lebih biasa. Kek, sebenarnya nak soléh. Yén bang minum bir aji gelas, birné kutang, gelasnya mau. Ya. Ada yang sibuk cantong sampah ini dulu lah. Gelas sama. Boleh cang inget bekas nih, ci minum bir, jam hilang gelas. Nah, gelasnya mah, ci. Jadi apa ya? Lekat. Paling sing ngaba pis nih. Kali nah, ya. Yén masalah pipis. Gampang. Gampang. Ini bos dia ya. Ah. Ini namanya dompet. Hah? Betawang. Di sini. Oh, di sini. Dompet pasti dompet ling Cina tuh. Sik, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, terus ya, rasa. Dua, dua, tiga, empat. Uyung. Ya. Turah, weh. Dompet puyung apa main? Ini kan ané puyung perlu isi. Jadi gini, bos. Ya, sik. Bang Petru. Antar, Pak, ya, antar, Pak, ya. Saya kerja di kafe Ada Tuara, Jalan Aduhai, Gang Ahai. Kan nang mana? Benar tuh. Benar. Kafe Ada Tuara. Ada Tuara. Gang? Gang Ahai, jalannya Aduhai. Ah, mana kunci mobil? Hijau. Masai cara Pak, Pak Neneng kan cowok aduh ada. Ada gitu? Toleh Lenori, aduh, ganteng nih. Itu malu? Ada. Ada gitu? Lek jeneng, Pak. Ya. Ini marut lemo tukang cacat. Ayo. Cang padahal ping kudo kerja di museum, bungut cang sing bang cang. Bungut cang di museum? Karena sing bang? Karena sing bang sih cang bungut cang. Wah. Patuh modelé, bungut cang sing sédan ya. Oh, saya usikan, saya usikan gitu lah. Nggih, batuk. Ayo ngenit sih, Pak. Iya. Makelo beli dini munyan tosang. Adi jeneng né kumis nyempang mara magending nyebak dia. Paling sing benehné gendingné. Ulian gengsi. Dadi sakit hati. Itu nah. Walian sakti. Ada. Jani jenengné jelék ini, tapi gaya aja menang. Gaya menarik. Jani kumisné tebal yang bedik, asané bedik ngaba pis ni kenang yang dompet kan bedik. Puyung. Sing mara dompet apa sih, kantong apa sih nih? Sandalnya sandal jepit mai. Ya. Sandalnya apa ke kamar kecil. Nih sebenarnya sandal uli joh di tekun nih. Pak, kéné Pak, nah bawaan ngorta napa nggih? Bawaan ngorta nyanan tiang pun ya kenal kén jeneng-jeneng Pak, kalau adan Pak sing tawang tiang. Adan tiang. Ah, nyén adan Pak? Wayan. Wayannya. Wayan Topok Sopnes Ganjelmen. Wayan Topok Sopnes Ganjelmen. Terus ganjel-ganjel nih men. Yén luh men tiang ba ganjel. Oh, Pak Wayan Topok. Nyaman Paknya ada anu prinsip. Iya, ada nih, Bos. Nyaman sih nawa adan. Iya, tuh. Adan saya. Hah? Ané baru apa né lama? Nah, nih. Nah, kira-kira né cén Pak demen ngorang. Né pang ada pilihan né baru. Né lama, né lama. Nah, né lama. Ané lama kira-kira ya suba berat ya. Ané baru. Kondén raga. Ya. Artinya bos sing nama nih. Ini mau sing kain kena. Pokoknya juga nama yang rek jelema sing nama. Wah, cicing si Anggrek adané. Oh. Aduh, cicing cang cuma. Nyén. Alek. Wais. Ané ngelang. Lah, si orang. Kalau kéné yang masalahnya yang kalau ngalengal yang sama gaé nih kalau buka kepinginan pecat ya kan bos yang nih. Mak, mak kunci mobil. Nyanan dia nado perlu alihkan yang di kafe ada suara nah. Oh, di kafe ada suara. Ayo no bajang. Nak ménak ya? Ménak? Méméné ngelah panak. Ya. Oh, artinya ayu méméné ngelah panak. Emang ayu no bajang? Bajang sing ngelah panak, beling sing nya. Adi gitu? Ngai beling nya. Karena sing kain beling mah kabel nih. Sing. Hah? Sing. Ya, beling. Pasang lebih. Adi lebih? Tuh aku. Ya. Engkén beling. Nih terus nyemak gitu. Cewek cap kaki tiga soalnya tuh. Oke, beli lah. Dulu masih sing itulah. Kalau saya tidak bisa merayu terlalu banyak. Basa-basi sing bisa. Pebelakasan kan. Yang jeneng beli bo jadi jelek sing. Tapi hati selembut salju. Sangat jelek. Sangat jelek. Hati? Hati selembut salju. Nah, tuh paling penting. Hati. Kena beli jadi kéngkén nggak ya? Kéngkén. Orangnya terus terang. Kayak di kafe. Kayak di kafe. Yang beli melalui kamu kéngkén. Biasa layani yang apa kena beli gitu. Oh, biasa dilayani. Biasa. Oh, luar dalam. Luar luar dan malu. Oh, gitu. Yang kita dalam, arep ke tengah. Ah. Dalam. Aneh-aneh sing tuh jawaban itu, aneh-aneh. Adep sambiné, Mas. Lek, lek, lek. Engalang ngelamat nyanan kerti tongos megaé di kantor. Sing, sing, malu ben betikin. Dalam ya apa dalam? Kan nyanan masalah kéné-kéné di kafe dadi pragat. Oh, gitu. Ah. Di kafe ada tuara. Kafe ada tuara. Menjual apa kan gitu lah. Oh, magenep. Masalah minuman banyak. Oh, gitu. Makanan. Makanan. Karena di kéngkéné bisa ada kéné, Ben. Apa? Model cara tuh nenek anggon-anggon kena tuh jenis sapu-sapu. Masa sih ngerti? Apa? Sapu-sapu. Ah, yén sapu-sapu tuh bé di kolam bé sapu-sapu. Terus sing anggon-anggon anu jenis narkotik itu tuh. Oh, ada masih itu. Biasa. Bé bilang hobi gitu-gitu gitu. Ah? Biasa. Teman masih. Pemakai lah. Kamu nang kali nah. Aku mau kali. Ah. Kira-kira jam berapa beli tadi? Macam kuda tadi. Jam kuda tadi. Nah. Ini baru. Kira-kira yén makanan gitu, awai kudu telah bener. Tergantung pesenan. Bé sapu-sapu tuh. Ah, bé sapu-sapu. Ini nak ngortang apa nih, nih, bé sapu-sapu? Sapu-sapu nih. Loh, artinya sapu-sapu. SS. Sapu-sapu. Narkotik. Narkoba. Ah, kita ngoyong menu dini nah yang berangkat ke menu. Oh, gitu. Yang punya rencana kan atau sengaja. Tercatat di kafe apa nih? Ada Tuara. Ada Tuara, jalan. Jalan Aduhai. Aduhai. Gang Ahahihi. Ahahihi. Nah, tunggu kan mau beli itu. Nah, ketemu? Pasti kemu. Kéné yang ngantosan cowok nih, kalau jemput nih, sing dah jak majalannya bakal. Oh, sing ada ngatuang. Sing ada ngatuang. Yang beli ngatuang kan jelék asané goban, beli jelék ngatuang cewek kafe, gengsi kan gitu. Ya si margo menang mererot ya kurang nata tas resep belinya nanya. Ada nata tas resep. Mau bobo jelék ini dong. Sing biasa nak mobil, memang mobil nyemput yang jani. Sing yang nyak sepeda motor, sepeda sing nyak sepalan majalan. Jalan ya? Yang mobil kan rodanya empat. Men? Ada jumah roras rodanya. Apa tuh? Kontainer. Yang sing biasa atau jalan yang mana? Ini mana sampai jumpa kan yang Awas sing tekonya. Mana? Tinggal ngalih bukti gitu. Oh. Yén sebenarnya penyebar nih. Dija sumber nih. Tongos batu. Di sinilah tempatnya kita menjadi intel, intel lehet, ontol hot. Arti misi intel lehet ini. Intel lehet, hot, ontol hot. Artinya intel itu intel bunglon. Oh, mampu. Ya. Di kafe biasa minum. Minum. Di tajen biasa ngomong taji. Oh. Di Padang Galak. Oh. Biasa. Itulah intel lehet, hot, ontol hot. Oh. Di tajen biasa ngomong taji. Biasa, tajen. Yang di komplek bisa ngomong celana. Komplek. Hah? Bisa. Yang cang matakon. Hah? Di kafe biasa. Di kafe biasa. Di tajen ngombosin taji. Ngombosin taji. Di komplek biasa ngombos celana. Yang kamu ngombos celana? Mana artinya? Di WC mana di ngombos celana? Di sinilah kita sebagai intel, pang saru. Perlu kita nyaru dari intel. Mana tuh? Ya, Nan. Malam, Nan. Ya, siap, Nan. Lén bahasan. Ya, Nan, ya. Beres. Udah, Nan. Siap. Baris kan masih ngunduk, Bang. Perlu dari intel harus disiplin. Masa saya ditembak? Adi bisa ané nembak, mungkat. Musuh di depan. Onen orang siap. Onen. Ya, antara intel sing dadi macam-macam. Sini pistol saya dua. Gitu sih caranya lengkap. Hah? Siap. Dingin betul. Kéngkén carané jani nengin pang tepuk timpalané duri. Inilah kejelian intel. Tepuk timpal duri. Dadi masaut nih. Nah, ini ngajak ngorto dadi masaut. Ini kemenan kéngkén nengin arep pemalu timpal duri pang tepuk. Ada pasang-pasangan asal. Itu harus intel lah kayak itu. Oh, gitu. Intel lah kayak. Siap. Yang gini. Ngep. Ngep. Pasangan dikempeskan. Dilarang ngentut sebelum. Jua gerak. Kenceng di depan, gerak. Mas, waduh. Lurus. Ngoyong mundur. Ada. Bes ngenah akah lima liu nah. Mungkin ada lima makah ngenah ini. Sing nawang burun sipak. Nak Muani bisa kejahatan. Nah, coba, coba. Siap. Gerak. Hormat. Gerak. Satu tangan. Satu. Oke. Tangan kanan. Siap, gerak. Hormat, gerak. Diam, gerak. Nenging. Gerak. Oh, di mana duri? Tepukkah timpalmu di duri? Salah. Salah, kéto sing carané. Mengkén. Siap, gerak. Tepuk timpal di duri, tepuk. Harus jawabnya tepuk. Biar sing tepuk, tepuk. Tepuk. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tepuk timpal di duri. Tepuk. Apa to? Sing ada apa? Bah. Ini. Di perkaruan ada nak tepuk sing ada apa? Mesti ya pecah besaut nih. Ya ninggal munyi jero bisa. Tepuk. Siap, gerak, hormat, gerak, seret, tepuk timpal di duri. Tengil lagi, boy. Sing artiné timpal di duri, tepuk gitu. Wah. Tepuk. Tepuk timpal di duri, tepuk. Nengil. Oh. Tepuk di duri. Bo, gitu harus jawabnya. Sing tepuk kok bo, gitu jawabnya. Bo. Bo. Siap, gerak, hormat, gerak. Énggal dik tepuk timpal di duri. Tepuk timpal di duri. Kondén. Ubo gitu kan. Makondén jago di duri kayak gitu. Oh iya. Nah, anggaplah ada gamang di durin waé gitu. Oh, gitu. Karena goban awak mirip jero gamang gitu. Yes, aduh. Berbaris. Baris. Siap, gerak. Ya. Maju ke depan, batis kiri, mundur, gerak. Ini perintahnya salah apa kemenangannya bodoh nih? Sing kemenangan bodoh. Itulah intel leket ontoloho. Maju ke depan, gerak. Maju, adi nengil. Satu. Tiga. Empat. Mundur ke depan, gerak. Dah, intel sing pengalaman nih. Ini tiba-tiba tongos nih, cang belum apa cinu, tak belum nih. Anu nutang lengeh apa kemendané pelih nih? Waduh, jaga dua lengeh nih. Mari kita ke kafe. Kafe, selidiki siapa yang di sana. Ah, ini loh, Mas, aku jadi intel. Sebenarnya. Pengalan, guys, pang saru ke kafe. Pang mulai kan tingkat, pang mulai kan. Nah. Yén sing pas, pas raga ngelah kurenan maketeng mangracun. Kéngkén munyin ini tuh. Yén sing besbas iraga ngelah kurenané makita ngemang racun. Au. Pidan apa katolih? Rejuna. Yén sing mula tanah cangé tolih nyiané dangin sanduré. Betawang kurenan kekéné, nyeksek uber ida-ida pang juang, pang juang yén sing nyai mabekel mula li jumah nyiné. Ih, sombong cerekotok né kéné wé. Sombong, sombong. Aja ya, tanah enot. Dadi tuan tanah, pantes celekotokané jeneng cara ulet tanah. Oh, cang cara ulet tanah, jelék saya kan kamu yang miliki. Kodag, mana? Ya. Ya sing kodag tugas nyiné ngajak cang pules, nengéng matan nyiné. Sing idemang matan. Idemang, idemang. Yén sing beli ngenénin cang lengis colék, cang sing ja kober nyain beli ya to. Béh, kéngkén. Bapan nyiné mayah utang kén cang, sing nyidang mayah utang nyai anggon mayah. Cang sing itu sing duga ban ngenyakin nyai betawang kéné. Kéngkén. Mau bibih dadua. Dadua. Oh. Kén, Bin. Duh, anu lah. Mula beli usah, mula. Né. Ajak pesu, orin maganti, pih, pipesné mabenal-benalan di petiné, sing dadi belanjang. Sandal di got duduk besik. Sangkal cang masandal kéné seliwah tawang. Kéngkén. Yén besik nganggon sandal, kadéna né dén ngelah. Yén buka dadua kan duang pasang lah. Lah aja. Jelema mipit. Jelema cang kunyung. Kéné, med cang idup dadi jelema ka kéné. Med idup cek bangkang, iba. Oh, yén bangkang nyi pangalukan ngalih anu. Ao. Aliang mu bang kéné tunas né. Baju ben, orin maganti monik kebos di center, pang mabaju sweater mai. Kén baju sweater. Mana apa to? Sing nawang baju anget né. Patuh tak patuh? Nyai ngorang patuh, cang orang berbeda. Berbeda aja ya dong. Né, Bu. Ulian panak nyiné makada tawang. Kada kéngkén. Telah tanah cang magadé sapi kudang akit madep. To, Bu, wak dadi jelema, dadi kutun pondok, kutun umuk kéné apa celekotok. Duh, cang jelék panak nyiné ané jelék. Panaké jelék. Yén mondong lah panak, cang nak bangga né beli. Apa makada bangga? Ajin nanang né kéné jeneng cara toké. Ngidang lah panak sarjana. Oh? Oh, to bangga nyiné. Mana? Sarjana apa ngléklek pipis dén mulih. Iratu, lengah-lengah beli belek. Duh, duh, dono. Yén sing bani liu ngonyang pipis, duh. Nau gén kenah kéto. Yén sing kétang sing nyak pati luung bangunné. Bangun. Jan. Kéné-kéné bocah kelak atiné to. Kadén beli alun nak nyekolahang panak. Nak mula liu nak nyekolahang panak ngonyang pipis. Sing dadi anggo meli mako gén pipisé, batan galang gén nyang pipisé. Oh, nyang bang panaké pipisé, bang lah panak matitel kéto kena nyiné. Oh. Kut lah kanti tanahé nu tanah nyiné dén nak tebih. Tanah apa to? Nah, tanah itulah gitu. Yén ada piraga makentut. Yén kontrakang min pidan karo uliang, oh, sing tawang. Né sebetang cang. Duh, tanah cang itungang. Budi karo itung awak nyi, jelék nyi cang lah. Jelék, duh cang gelang, cang sing bekober gelang beli yo. Jani budi tiwas cangé nyai mara ngomong kéto. Dingeh panaké. Kéngkén panaké. Di ortoné magenep di kuping cangé bedingeh. Orto apa dingeh beli? Panak nyiné nawang. Kéngkén. Ngamah sagu-sagu. Aduh. Beli, beli. Yan monto té jeneng panak ngamah sagu, yan panak cang mulih muli kuliah beli yo cang bo sedia. Bas né galih né putih beliang cang. Besiak beliang cang. Beli mara cocok ngamah sagu. Né mara ja. Man bungut nyiné celang. Aja ya. Besiak maga. Panaké ané mekad uli jumah dija kadén nyi. Nak masuk ya, kuliah ya. Nyén ngorang. Ya. Iya bungut nyiné ané celang, matan nyiné ané buta. Cang kupingé ané celang, matané ané buta. Bebanding to. Pantes kok. Kéné jeneng. Jani kéné blek. Kéngkén. Apa sagu apa orang beli ngamah panak itu? Ané makada punyah to. Hah? Ané makada punyah. Mah to, pesu nak apa-apa? Yén sesai pesu nyai curiga. Cang sing curigakin beli yo kadung tiga té beli ngelel cang sing ngrunguang. Yén cang ngelel di tukadé nying lah anaké muani té cablek masih nyai kena. Nying lah to di Gatot Subroto indang-indang cablek cang lah. Ajak mamunyi pantas bedadi peta kan kéné jelek kotokan berikutik kan dia. Cang yang sing semeken tepuk panaké nyén. Sing lega bayuné. Kén panak. Kéné, Bo. Sing ada glantingin cang mani puan wah. Panak nyiné, panak cang to deng glantingin aku. Sangkalanga bodoh patuh kenah beliné ngajak kenah panak. Jaman jani nak boleh beli. Jaman yén jaman-jaman jani harus bisa mengikuti perubahan jaman sing cara beli. Kéné ngoyong di pondok kan pesu dah se. Motor ngoyong-ngoyong beli namprak melaib. Nyén nabrak beli? Beli. Ngléklék motor ngoyong ngremang mesin. Ada. Jani kéné. Tuh hasilné nak sing masuk. Lan klidikin panaké dija né pang kuala tawang. Cang nak bojog sing nyidang ning wang tutur di rurungé né. Nah, pang sing beli ngorang cang kén ngurukang panak kemu mai. Jani dolé kuala panak cang sing cara munyin beliné, cang ketunjel cang beli idup-idupan. Cang ketunjel. Pengalan ngalih. Sakéwala aman saja uliang cang, Nyai. Pelih Nyai ngé panak kejak cang. Eh, sajan karuliang beli cang. Sajan karuliang beli cang. Endén malu lah. Kadén nak saja bani mai. Mai. Buktiang panak, nyén beneh, bocang apa beli? Nah. Eh, majalan kan belutang celekotok né kéné, oh. Di mana nih? Magradugan nabuh. Elek-elek ati ké. Ajak nguruk, tengel sing dudun. Jani kar ngenah ke TV, saling beliwat negak. Tuh hasilné tuh. Jak liu raga harus bersatu. Sing lek ati magradugan apa? Dungan bangkang ibu ni bani gitu. Wah, mang aku, saya tamatan ASCII. ASCII magradugan. Oh, raga tenang. Sing ngramang mangkin dongkang. Nah, gitu. Yang penting tenang, Lydia. Baris ini. Nah, amun doreng kenapa? Tinggal baris. Ida Ratu. Pemangkuné sampun rawuh. Lalu seniman yang mempunyai. Nah, dong, dung, dong, dung, iya, gitu, kau bakat, Pak. Dung, dong, dung, dong. Amin. Ujina cangké sekan gongé, akepelitan makena menyang. Wah, sing pulas-pulas dari lima. Iya, ngaji-ngaji top duén. Batuk-batuk. Baris nih. Kita cangké ngagen cangké baris. Ya, kegilakan mah. Marang mondok klep nembo. Kidung muni. Antusias cai cocok. Hah? Apa bango? Tabuh kéné, ngidang raga. Ngidang harus ngidang. Memang seorang mahasiswa yang canggih. Nyén ngelah masih, cai ngelah masih. Yang penting kéné lah. Oke, oke. Jani, pelajaran apa di kampus jani? Sedang nyusun aja nih. Jangan mundur deh, kelebihan guru, anak-anak harus nyusun sekarang. Ya, nyusun dah, gitu. Lain ya, sing nyusun. Apa susun gitu kena? Apa artinya itu? Anu, nyusun. Skripsi ini tuh. Nyusun gitu, boleh cang ngomong sing kena, Pan. Tuh. Hah? Nyén, jadi ci kan ke kampus. Yén tamat ci, apa, Man? Sarjana. Sarjana makacakan gaé sing maan, berkeliaran sarjana. Ikutilah, nah, jiwa saya. Nih. Cang bo yang ngenahang kita masih magenep pada kita kena. Apa? Tak mungkin maraga kerbang ngisi tongos itu kayak itu kan aja. Mana kursi berebutan. Nanang cang cara kabur barus cuma. Dia pikir orang tua. Meragang, meragang. Yang penting hidup sekali, tawang. Cang, tuh kan hitung, cang. Nih, nih, nih. Cang sing ngomong, anu. Apa? Taksi apa? Bil taksi apa? Sing ada taksi mai. Ngangkut tamu ada. Wah, mesti ngerti yang ngomong nih. Bil taksi. Ané bang, ané bang, sing ada taksi. Wah, tolong itu. Sing, nih, ben ada nih canggihan. Ayo, ayo. Ngilang, Bo. Bangun ya. Sing teka, aduh, bapak ci sing teka mai. Nih. Bapak ci sing ada mai. Dia mesti cara orang masuk. Ha. Ujang dan lemai masuk ning les kok kita. Apa? Les kok. Gak, gak, nyok, nyok, nyok. Wah, sudah ki cang nih. Barang Badung nih. Sing ané amat sih sing ada. Ada kuno dong amat kok kita kan. Ngilang, Bo. Biasanya yang suntik itu sakit, itu suntik kita biasa. Ini suntik kita. Ini lé nih. Uyuk nih, Bang. Congkok. Lima aja, lima. Cek, ini cek teori, Bang. Ini, Bang. Aduh. Pak, ya Pak, cekcil menjangan. Bukan kita jangan nyuntik. Mending kena. Ini suntik. Wéh, bén pidan kan nyusuk nih mulah ini. Bungut jangan suntik. Paling alam, biang, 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 biang. Kéweh cang aja cai. Nih, nih, bawa teori. Sret, nah, nah, oh. Nih, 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 gini. Begitu aja nih. Tekan. Sret, tek. Cabut. Pidan tuh, anu, munyang-munyang anak pidan. Mati aku. Yes. Yes. Rasa sun mau suntik kita munyiné. Mati aku. Yes. Ané seneng kadua kan. Jadi perlu sing alih hidup repot-repot, hidup senang. Mati aku. Yes. Konden, mecelak. Apa mati aku? Yes. Aku mati. Yes. Sehingga aku mati, mati aku. Yes. Ah. Asal mau suntik kita ngomong. Nah. Ya, ada jak satak mau suntik ramé gumine mati aku. Yes. Ayo, nih. Hah? Tuh. Mal nih. Apa besi? Hah? Apa besi? Wis ngapa? Mitra barang ini jangan lebih. Bon malu. Sing bangga. Hah? Jadi gini, bapak nu lah sertifikat. Eh, ngut lah. Nu cicing gudig duwé kalau masak. Jangan nyakitin ramo nih. Jadi begini. Bapak jangan bangsat. Hah? Boleh yo ngecak. Sing deh yo ngecak, sing ada cak. Cocok, cocok, cang setuju dengan itu. Jadi apa pengalaman orang tua? Bin, bin ada barang baru, oyong dina. Mumpung masih bapak sing main. Dia ke kampus, guru aja, cang. Dia masuk, potong. Ngencangin. Iya, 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 kalau bapak engké masuk ning guruné gelem nggak kayak apa. Kira-kira sing kuat nakal ya, kayak gitu. Hidup di kota, gitu. Otak mahasiswa. Harus main-main otaknya. Gila, ibu dini. Aduh, Ning Dolar, aduh, panak tiang medekah. Aduh, gantengné panak tiang itu. Ih, aduh. Aduh, wih, Ning. Susah nih. Susah. Kayak anu, di pelajaran, di berat, pelajaran. Berat pelajaran. Berat. Nah, ben berat sih. Matemati. Matemati apa lah? Matematika. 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 Itu bang, kenapa bang guruné? Tahu apa cening no? Oh, neng pesuang guruné mau jawab dah. Aduh. Enggak, oh, toleh, anaknya dengengan jadi matané. Beng-bengan kupingé. Nih, Nyi munyin panaké. Kéngkén? Reramané ngrupaka sing kena bener ngingetin. Nah, saya nepukin néné bapan cang ngrupaka, Man? Mau megebles yang besu. Ajan sing dadi kéto, Ning. Aduh, demen mémé, Ning. Ning, sing pocol mémé nyekolah. Aduh, pasti kan Ning dueg di sekolah. Wéh, nomor satu. Nomor satu. Oh. Sa, dua, telu, empat, lima. Oh. Sedori cang ngoyong. Sedori ngoyong. Oh. Orang nomor satu, cang. Orang nomor satu kéngkén né? Bapak, bapak kan sing sekolah, tidak? Gumi oh, tidak. Oh. Duh, duh, dina bapan cening. Ah, udah, ini tenang mau ngomong. Akhirnya udah urugan sing nawang pedang. Sepatu cek. Eh, cek kéngkén né. Apa? Cek. Apa ada sepatu ini? Sepatu cek. Apa? Sepatu anu, sepatu baggy. Hah? Sepatu baggy. Sepatu baggy. Nah, kéngkén sing karuan to, né mau munyi né. Ngajak dua melang, pakai apa munyi dah, Bang. Masih bagus sing nawang. Sing tawang tolih sangkal cai masepatu kéné. Ijo manpis. Sangkal ci bisa masekolah, bisa ngorang mata mati, ijo ci manpis. Dengan apa, Bang? Sangkal adéng-adéng malu. Wah, nédékang, Bapak. Bapak sing ja nédékang. Lah, kita di muka umum orang ijen ci man. Bapak nak ba ningeh. Kéngkén laksanan ciné di sekolah. Oh, dah. Ngaku cai kuliah ke kampus. Sing taén cicang ning wang. Bapak nguku di marga-margané. Né lakoné ya. Informasi, Bapak, Bapak, apa namanya? Informasi pihak ketiga ada ngukuna ya. Né cang paling rajin. Sedang nyusun orang, apa? Nyusun apa? Nyusun batako. Jangan jelema kuna né. Nyusun skripsi, Bapak. Awak sing nawang pedang. Tapi ini akan ada teori, Ben. Kan praktik nih. Teori apa tuh, Dok? Ini gini praktik nih, masalah kimia nih. Oh, kimia. Bapak mesti ngerti masalah kimia. Oh, ya. Apa? Apa namanya, Bang? Aduh. Aduh, Ning, Ning, pesatang belajar, Ning. Bapak sing ada ngoreng ci masuk pang bisa ngebom sing ada. Cang matakon bapak nawang ngebom. Yén tawang kan malu, bapak ngebomin orang ci. Oh, dah, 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 dah. Kan bisa. Mula. Ipis. Mama. Nih, ya, Bapak. Nah. Ini kemajuan bantu cara di mahasiswa, Bapak. Apa tuh? Oh, tuh, toleh, toleh. Bapak, oh, tuh. Pemikiran Bapak ortodok. Oh, toleh, rokok itu kok bisa panak kayak gini, tahu? Bapak mati. Nih, ilmu anu nih. Ilmu apa tuh, nih? Apa tuh? Ilmu apa ada nih, Lar? Sabin, nah. Ilmu perputaran. Kimia. Oh, kimia. Ini sing pocol, sing pocol. Apa nawang? Apa ngranang ya pasti sing pek-pek. Apa mawinan? Nah, terus dia menek dari hujan. Oh, sing tuak panahnya tuh. Di gunung, ada apa? Di gunung serapa tuh. Tuturan orang tua aja ya. Kén punyan kayu nih. Oh, serapa kén punyan kayu nih. Kén pesu tadi ya. Kén pesu tadi ya. Tadi ya, wong monto. Oh. Putar kan? Oh, putar kan ya? Oh, apa minum ke masyarakatnya, bangun encah. Encah itu? Encah itu tadi ya. Bo dadi ya? Sekali minum, Ben. Sekali kejang minum encah, minum iya, minum encah, minum iya. Ini apa nih? Oh, itu pelajaran di sekolah pantes apa sing mulih-mulih panah itu. Kéné kéweh nih pelajaran itu. Tuh. Praktek di kampus pang tawang, Pak. Nah, Bapak nolih jani. Aduh, kéné berat nih, Roning nih. Ih, bisa naik gitu. Oh. Ih, bisa makedos. Aduh. Ini bisa. Aduh. Sing mau bengon, mau bengon, mau bengon. Ini marah ya. Sedot, tinggalin, sedot, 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 tinggalin. Apa tuh? Apa kayak gini? Pasing mau kutang-kutang. Sedot, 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 sedot. Sedot, sedot. Apa dah? Aduh. Ini kene lagi. Lengah cici mahasiswa bedak apa cia? Hah? Apa tuh? Bapak lengah apa? Tentang orang lengah. Kene jalan terus. Aduh. Wih. Juanda cetang. Wah, perputaran. Oh, perputaran ada. Dalam membersihkan darah-darah. Oh. Bau, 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 bau. Aduh. Putih dong, panas, bau berat pelajaran ini. Aduh. Aduh, yang kene pelajaran sini lah, Bro. Bisa minyak apa mati nih? Mati, mati. Bok ini pelajaran panake, Boro. Dagu guna, Lar. Orang tua ci kuno. Wih, sakti betul. Mati aku, yes. Bén, bén, terus semua suntik kita masih gini kan? Nyedot kita masih bener, ndak pakai boy. Oh. Apa tuh? Bisa, bisa, bisa. Oh, kita caranya, Pak. Bapak pengerti. Ini kimia nih, Bang, nih. Oh, kimia. Oh, mati aku, yes. Udah tahu. Udah mati nih. Di kampus apa dia gini kan, Pak? Mati aku, yes, ya. Udah belajar. Oh, kok dengan gitu? Kita. Takut, Mimi. Ini mau ada bayu segar nih. Eh, Truk, Truk. Bang, bang nanangi Dedek nih. Bang nanangi Dedek. Dulu, bayunya. Oh. Bapak biar panjang umur. Oh, mau beli, mau beli. Isap sekali. Oh. Sekali isap 5 tahun, umur bapak bertambah. Yang gedé bayuné, Nyai, seledangan manus. Wih, koné nang ada apa, bo nangtang, bo. Nana, Truk. Papan jangan buang. Sing buang ada, iya, iya. Apa, apa, apa? Ini bisa sedot nih. Eh, melang, melang, Truk. Kenapa, kenapa? Bang, Truk. Eh, melang, Truk, sing bisa. Lang, Truk. Isi bapané, Lang. Nah, saya makan mengisi mata kata mau mati. Eh, ini panak durhaka adané nawang. Apa ada? Masih terbangka masih nih. Bapak. Bu. Oh, beli. Liu nang, eh, lantung. Eh, lantung mati. Yo, nah, sing dasar sekolah bagi kéné, ija pelajaran di mahasiswa bagi. Udah apa nih mati? Pis nih, lokan pis nih. Pis. Eh, eh, tolong. Ah, kan lén, lén carané. Pules, Lan, pules. Mau yang pules. Jek pat, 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 not lemoné, né. Bisa suryané soléh. Soléh, kan? Bisa liu ada suryané. Oh, né, pada nyusup né, kéngkén. Kéngkén. Iya, aban cang né. Eh, kudiang ci aban ci né. Nah, mula kéto menyusup né. Oh, gedé bayuné tadi. Jani, jani kéné. Jani né. Untuk lekar nyusun skripsi né, pipisé kan bin, anu, bin, kira-kira bin 4 juta tuh. Nah, jak pang mau pipisé onyang tawang ki pelajaran ini. Bin, ada pipis. Lah, belen kucit. Sebelum lebih pipis cuma apa? Mé, apa, ama rampok kan? Ama rampok. Belen sampi buat lang cai. Belen tanah, kudang tanah badap ci. Kemudian apa ngaitan? Ada selain tiban mekelone cai kanti kuliah. Kada paman sarjana, sarjana apa kadi penyeket tibanan kadi ci kéné. Pak, sarjana ada kan, Bu, dadi murid malu, Bu, dadi guru, Bu, dadi murid, dadi guru terus, terus kulak-kulik, kulak-kulik. Lengah. Ngumatiang bapak né bo mati. Yén kekéné unduké. Amun bapak sing ngemang, dah, dah, nih, dah, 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 nih. Yen mati, cai mau mati, mekaji uli dini. Wih, gedé, gedé. Cang sing perlu lah panak cara cai kekéné. Doang bapak mekat. Cang ini oyong. Nyén mekat. Bapak kemang, bapak undang, idang. Bangka, bangka dién cacang man ngletokang di watoné cicak sing nepukin apa merda hidupan cai. Dodo nih, dodo. Deguguno, masalah. Yén di sekolah kan sing ada. Sing ada hukum karma pala. Sekolah sing ada. Oh, dodo, dodo, dodo. Nah, kayak bisa ngomong. Bapané nang hidup sekali puaskan. Nah. Cocok, cocok, jak ajain panak cai ke kita nah. Cang matakon ke ci. Lanang bibit ngabin sepeda motor sugune jaban cai. Ija apa to ning? Bo gadiang. Ah, aduh. Gadiang. Not nak konden lunas tu dua cilih sampai bekancul lah. Mati cang jadian ke kene larat. Mati mana, Pak? Eh, Bapak tenang, Pak. Masa masalah BPKB kan mati. Mungkin kita bisa bicarakan lagi, Pak. Anu nih, sertifikat tanah itu tak gimana? Apa sertifikat tanah? Benar. Gua mengade. Nu akta perkawinan en kanggo. Akta perkawinan. Engko kena dodo guguno ning. Dodo getak, dodo getak. Ben ada pipis. Terus terserah saya lar. Ini meningkatkan aktivitas mahasiswa minta pada orang tua. Kalau itu, mari kita nganggur. Memen saya nanti, nanti mak pis. Lah, apa belen kucing? Pis ya. Nak buat awak cang negak asa pulas membit-bit sabuk nih. Dan ini malu itu yang pis. Mak mau pis, Mak. Ah? Imuluk itu. Apa jadi adep tiang? Kene nah. Sing entut. Hah? Ajat lan pis ini diolas den tapu tanah bapune ben mulih. Hei! Cang suud bepanak king cai. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Mantap, Pak. Nah. Sing tadi gitu. Bapa pocol ngardi cai ke kene. Patuh uruk-urukan cine ne. Ulian cai panak bapune makada ke kene tawang. Yen bu ada sarjana di tangan, kengken gembira orang tua. Ben pidan sarjana ciné kateka. Bun néngél, bun néngél, bun néngél, bun néngél. Bun néngél sarjana. Cang sing ngaé apa jan? Ugasné mau das ulung yo. Hah? Apa né das ulung? Sarjanané. Oh. Apa iman? Oh. Yén kéto sarjanané ané cai cara nyuduh kenaan ci. Bun néngél kari maulung. Kan cang mau maprakték. Itu kudu ke Mang Mangko nih. Eh, Bapak biar mengerti nah. Cang lakar ngurukan dolar. Oh, orén, dolar orén. Otaknya beku kan. Cang memang teori caranya praktek. Oh. Di nyanan dités, lakar ujian, monlé, pang kena pada nyawab, cang membantu panak bapané. Oh, bapak orén, orén, terima kasih dengan saya. Cang sing ngugu, cek cotetné, dia mulai-mulai cai. Cang percuma ngadi cai ke. Adi kétoang panaké. Bocor cang adi cai. Aduh, nih. Berangkat. Da guguna nih. Da guguna munyin bapané. Berarti nanang cang moksa. Moksa. Bangkéné ilang. Bangkéné ilang. Mémé kan kan? Doni. Ya. Apin jo kéto bapané mémé sing gedeg kok. Biasa bapané. Ya, walau benar-benar nyén sekolah. Ini baru ngerti tuh. Oh, gini lah. Mama biar tahu tuh. Ya, ya, kan ngorén dolar tuh. Mama maklum lagi. Otonin kapa-kapa panak itu, Bang. Hah? Otonin. Hah? Terusnya motonan céléng, motor malu. Oh. Céléng, cang motonan. Itu barang dengan céléng. Kleklek ditumpek kandangé ci motonan. Mana barang yo lekad ngajak kucit no. Ini kéné kan. Oh. Mémé, aku idang. Mémé orang ngerti. Oh, sajan, Truk. Mémé kéngkén yo pedé, Truk. Sarjana lah. Dia bukan bagaimana untuk mengecewakan orang tua sing. Bang, pipis ini, dolar. Ben petek ning cek asli. Cara layangan nih. Bang, cara layangan. Dia bangin tadi tolih kan panak. Tahu mémé kuluk-kuluk kok. Sing ada. Pengabdian anak demi orang tua gugu aja cang nih. Tumpuan botla, kucit botla. Mengapa ini? Nu cicing kutik kan cuma besik. Nyén nanya beli. Tuh, udah ada apa begitu, Mi? Tak suka, Bang, itu. Adi gitu. Tuh, izin pis lah. Padahal bang. Nang kawang nak, do bekal montok nén macan. Sino do, Mi? Bé, nak, eh. Lalu. Nén apa beli yang mémé mako? Do beli mako. Man. Ini sama. Halo, kan memunyi. Oh, itu udah dompet ini. Man, lengan jamu bes-bes, Ji. Nah. Ci milu nang, eh. Ini ya udah bang, sing panak cai, sing panak mémé. Kan sing mémé lah panak. Ci, Bang. Coba barang. Ya, sini mas, saya mampir, Mas. Belang ada nak udah panak mémé. Tenang, Mé, ya, jangan soal-soal anak-anak mémé itu jangan urukan tuh. Oh, udah bang nakal, nak. Eh, lah. Penyebos mulih, Bena. Sing asal kan bawa keluar beli kampus mulih. Mulih kan, Rona? Nah, jangan anu. Nah, jangan, jangan. Adi sing mulih. Ke anu, ke komplek. Hah. Ini kita-kita dorang kan orang tua nih, Bang. Mengerti ya, Bang. Papan sini udah. Weh, keras, tuh. Jadi keras gini. Nak papan dah pejuang malu-malu nih. Hah? Berarti pejuang dari veteran ya. Bentar, Mesia kan Belanda udah Mesia. Benar. Indonesia nggak mau tumbak langgang. Oh. Panjang berangkat terus. Tahu aja, Mas, tuh? Sing. Pekak orang. Itu orang malu-malu, pokoknya kita sukseskan. Jepok asang hidup jepok. Ben mangko sing to, bapan ci keruang, bapan ci kenyat bangko. Bagaimanapun kakunya kamu orang punya orang tua, mari kita rayu biar dapat kayanya. Bapak cange, bapak cange dasi ngantung iban. Jangan dikentung. Ah, pokoknya cang mau di kene di kamar mandi, glayut, glayut gitu. Kengkengnya bapan cang nih. Mana siapa cang celana nih kan menggantung gitu. Bapan ini sing ada di Sing ada di jauh. Siang siapin cai kan. Oh, gitu tuh. Banyak ci suud merubah ada. Oh, si kafe. Ya, kan begini kan sing merubah. Sudah dimasuki setan ini. Jadi gini. Ded ini aku nang kene ngisep kene. Maju lagu. Di sepi ini aku. Oh, pasti ada anak nawang. Cek terus jemak kayak ini nih. Di belakang, di kampus kan ada WC tuh. Di belakang itu lah aku. Belakang WC lagu. Oh. Ya. Jangan teko timpalnya pengaruhin tuh. Nah. Tuh apa nih, apa nih? Ajak ke pin, pin, kali kayak. ba ngurus ngapa? Idup ba jag tenang. Mau mobil suba ngidang. Mau sepeda motor masih ba ngidang. Ah, nang mani-mani mejak-mejak jak mailet nane. Aduh, ngampil nang kadi mana mani. Eh, apa ngranang? Bisnis. Bisnis yang tiada tara. Nemitis ping satak dok utus sing ngidang nyemak bisnis kene. Makanya sorga itu adalah sekarang, bukan nanti. Jag dini ba idup ngalih surga. Ah, bedag tu ngramang karma pala, raja pala, nas bedag prarambang. Yang penting kita hidup nikmat, puas. Gini-gini, Bu. Ngelah teman bisnis. Asal ba ngajak jelema sing selevel kewah. Orin kene-kene penyalurannya ke sana. Obiak raga ditu kita anjung. Jak kipak-kipak kengken cara kuluk. Asal ajak majalan wé. Ada kuluk rame. Bisa silap, oh, batis ya. Tuh nih rana di. Kok bisa begitu ya? Kuluk dari ngayang. Adi yén ajak cang beli pesu bisa silap, apa batis beli kén kuluk nah? Hah? Adi bisa silap. Orang kuluk. Apa nih? Kena pasal serut rasanya. Nih man nyerut jepok. Eh, lo. Tumben ada jelema nasné tumbuh sapuduk. Lengah sapuduk. Apa nih? Né sing dia sapuduk. Apa tuh? Yan bagian dhuwur rambutan. Ah, nu neng buluan. Ih. Padah tau. Sing. Rambut deh jiletan. Jak suwut kebelar kene hidup. Ada rambut. Né rambutan. Rambutan. Ah, né belat, jani ada pembelat né. Alis. Ah, kumis, jenggot. Ah, né orang beli jenggot. Né jenggot. Aing. Jenggot. Akah gigi né sih. Lengah. Né madan jenggot pun tu nuun dini. Né bulu. Né bulun sipah, bulun tangkah, bulun. Ih, adi gedé bulu. Né bagian né bulun sipah, bulun tangkah. Bulun. Oh, ada bulu gedé, bro. Ah, sangkal né bagian né bo main né bo. Jak buluan bo, meneh rambut. Rambutan. Mun buluan. Buluan. Apa beda buluan dengan rambutan? Semeton tuh. Oh, patut-patut bocor rumah bulu. Ya, patut juru selem. Pinan pemeklek-klek miasa, ya mutih. Apa? Mangku, putih. Buluan, eh? Uban. Yén pemeklek-klek miasa dadi mangku. Ah, uban. Mangkun buluan ya. Ah, hah? Mangkun buluan ya dadi. Nah, kéto dah, kéto. Gas ini. Jadi luar biasa. Nganti anu gaé kéné bandingin. Nyén ngorang bisnisné haram? Hah? Nyén ngorang? Sekaté cang dadi penjual kéné nyang anu tenang hidup. No? Ekstasi sih itu. Au. Ya ngalih ekstasi. Begitu? Ekstasi itu jek. Piang. Asané bocah Betara Siwa dia aku ngoyo. Oh. Ini Betara yang guru kalah kok. Hah? Ada Betara yang guru nu. Adi gitu? Deket ke Betara di désa. Hah? Asané minggir. Adi gitu? Asané cang ngalih ekstasi itu jek asan cang dadi Betara. Ih. Jauh kena dadi. Pecek di awang-awang. Jani sing dini di Art Center hiburné. Au. Yang bin cang terus man langané ekstasi. Itu. Au. Hibur di Art Center né pindahan maksudnya gitu. Ija apa? Di ruang angkasa. Ai. Isin itu ekstasi. Pang prot-prot ekstasi disu. Nyén kena nonton, kena mau balik pang langsung angkut ke ruang angkasa. Gas né kan cang kalau ukur transaksi sih dong. Oh. Ngajak bos nih menelusuri sungai wak betul beli cang ada mengintoké di ngajang. Hah? Aduh, gempring-gempring bayu. Yén sing pas pete pes tepuk cané lot sing mencang kemu beli. Oke. Ada toké dé, ada punyan kepuh gedé belah ningkang gitu. Ah. Aduh, pring-kepring bayu cang beli teh ninggal munyi toké. Kan biasa. Jumah ada toké kan? Ada. Dija? Si bolong ciing jumah, Ratna Sumi tuh. Betul. Ding né gedé to. Engkén warna toké? Wah, pidan lah, coklat lah, ada sekar cat, to bo barang. Ah! Adi ada toké mecet, lengah beli. Mau nang ngecat, iya, terus nyak mau pindah. Oh iya, bubuk ditu. Toké, toké, tulung kisin raga, kisin uang. Begitu? Jawa aku ke toké. Ao, ao. Ao, ao. Oh iya, iya, ditu. Ao, ao. Begitu? Ao, ao. Ao. Oh. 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 Terus gitu. Lén aja munyi toké di anu, di Di alas, eh? Di kayu né di samping sanggah. Oh. Ada kayu gedé. Ao, bagian munyi né, kayak munyi né. Munyi né to lén. Petet, petet, petet. Bangpok. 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 Terus gitu. Betul. Oh. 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 Leres. Bangkau lantas. Yan bangkau, yan idup ya. Beli, beli. Begitu. Sing tepuk-tepuk cang ngalih tongos bos to. Hah? Mapan raga tempat ini kan harus rahasia. Nih. Harus dijaga ketat. Yan penting pang sing tawang. Cang sing bani ngoyong jumah, beli. Tadi si Yen ada nak teka kadang-kadang suung ba jumah cang. Oh, ada cara pang bani ngoyong jumah. Kéngkén carané? Kéné jeg mesen ja raga penjagaan. Eh, bengelah, bengelah. Hah. Penjagaan, artiné liak undang nang 50. Ih. Orang ngurung rumah, ah. Oh. Ih, amat ya, cara api ngerep depan rumah cang. Anu, apa penjagaan itu? Kuluk. Cicing cang luar biasa ngerti kan ngomong manusia. Bicara jelema, selalu jenang lagi kuluk persis kéné bicara jenang dia. Hah? Yén ada tamu teka situ, ya ngoyong di muka anu, pintu gerbang. Oh. Kutil, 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 ikut ya. Oh, oh. Gitu kan ada teka. Oh. Tok, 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 tok. Hah? Gitu ya. Oh. Ngerti, ngerti ya. Yo, petakon kula, ah. Oh. Kén tamu, ah. Hei, ada bos di rumah. Bos né mani ada jumah, kita ayo. Masaur kula. Wah. Ada artiné. Artiné ada. Ngerti kula cara. Begitu bos né lo ada jumah, kita ayo. Oh. Ada, ada, ada. Ada. Sedang udiang bos né lo jak né mani jumah. Saut ya. Oh. Kalimpang ya banget. Mai cang tutup, mai cang sing nawang gitu artiné to. Adi kita beli. Adi beli kita. Cang di komplek nepuk nak kéto. Ah. Kita ya cara kula to. Aduh. Dong motor kéto-kéto, kan. Makané jani di beli kéngkén ban beli. Kebahagiaan yang kita dapatkan sekarang ni pang sing ja buyar hilang begitu saja. Pidan setonénné sepéda sing idang. Ada orang jang majalan masuk. Jadi aduh. AC dingin bakalan masuk. Mobil né paling mewah tidak. Bos lagi ngemang ide mobil padon besi. Oh. Mancan raga main di luar, bin. Di luar pengetahuan bos. Eh, ninggalin bos. Sing, sing, sing. Yén kalau bos diolas nah biasa-biasa nah. Pang sing tawang tambah raga di luar to nah. Di luar to. Diolas. Jadi tergantung dari, mungkin ngelah langan. Nah, tuh. Cara raga pendekatané. Menghormati langan sebesar-besarnya, kita akan menjadi pelanggan yang tetap. Tetap. Memberi nilai yang tidak baik terhadap pelanggan, pelanggan akan keluar. Perlu. Carané jani pendekatan ngajak pelanggan to engkén, Bli? Nah, pendekatan to. Oh. Iya. Yén cewek misalnya tepuk, Bli. Yén cewek lé. Oh. Hai cewek, sira para raguné. Ah. Yén dados tiang makenalan. Nama saya Dadap, umur 9 tahun, nonton. Adi kemu, Di. Yén yang tes nepung cewek, kan otomatis sing obat bang malu, sing makanan to bang malu. Oh. Las rayu malu sing ada. Oh. Dan mana tiang makeber kadi ambuné putih melayang tur melayang-layang. Hei, nama saya Beleng, umur saya 5 tahun. Iya, lomba, aduh, kau, aku anak-anak. Tombong teka no. Bos. Mau mandi dulu apa makan dulu? Minumnya dingin apa panas, Bos? Campur. Hah? Panas dingin? Kompor tambah és. Panas dingin bener déh. Kéné-kéné, Bos, ya. Eh, laliné kén jos bus. Siap. Apa artinya siap? Siap. Saya ingin Anda puas. Oh. Siap. Saya ingin Anda puas. Itu jawaban yang tepat. Siap. Siap. Itu jawaban yang tepat. Siap. Siap. Eh. Siap. Eh, siap. Ini siap. Gimana langganan? Sudah beres, sip? Beres. Ada barang baru, Bos. Barang baru, baru puan teka nah. Ih. Oi. Oi. Ih. Coba. Cara ngamah. Serbuk manis, ah. Wih. Silap, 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 ah. Yuk, silap maksudnya. Melayah lipi dia. Oh. Biasanya. Oh, ih, ih, ada nyerek siang, ada. Ih, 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 ngidang penyem Brahma ya. Ih, ih. Oh, nah, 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 gitu. Nah, tadi penyem Brahma. Aduh. Aduh. Oh. Bos. Awas, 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 terbang, terbang. Aduh. Oh. Kéngkén nih, Bos. Kéngkén asané melayang-layang. Di udara ini, di udara. Ci ngudiang melayang-layang. Tepung nénot. Iya. Gaya ci bas liwat. Tepung né cang beli di warung. Sugesti ya to. Asal ba putih bojak makeber nas té kadéna. Dong ngapung ya pada anu. Yén to né palsu. Adi ngaba né palsu, Bos? Yén né, né asli. Oh. Nah. Dok jemaah. Bungut ci, layah ci selep. Nyelep. Iki ingki nurin nyelep. Nyelep kira-kira, Dit. Mai, mai, coba, nih. Mai nyelep, nyelep layah. Nyelep layah nyanan tadi layah, layah lipi. Sing, sing aman, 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 aman. Sing tadi jemak berlima. Oh, aneh kan. Kén asané. Menit senusuk. Nih. Oh, berarti bangun ya. Bayangnya. Oh. Oh. Eh, jani dadi kedis Garuda, jani né kalang. Mara penyem Brahma, jani kedis Garuda, jani né. Kita telah mengudara, oh. Oh. Lah melewati sungai-sungai. Kita sedang berada di atas Gunung Bromo. Oh, betul Gunung Bromo ya ada. Padahal batasnya dudur karpet, oh ya. Kita sedang menyaksikan kawah Gunung Bromo. Oh, oh. Wih. Gitu, Pak. Gitu. Kalau yang asli memang luar biasa. Iya. Jadi, kadang-kadang, bintang film ngena. Ih. Kadang-kadang Betara Indro ngena. Aduh, bojang luung kan, Dewi Suprabo ngena. Wih. Cang. Oh, iya jelek, ya. Oh, saya berada di semua niki. Ih. Semua aja nih. Di semua nih. Semua aja nih. Wong biasa nih di semua. Semua aja. Semua baong. Eh, eh. Oh. Oh, oh. Jero. Jero. Oh, jero, jero. Ayah, wah, ayah. Ke puri jadi ke puri nih. Jero aja. Jero aja kan. Oh. Oh, berarti nyusup, nyusup. Nyusup. Bos. Anda harus pintar-pintar mencari sasaran. Kalau orang baru, kasih yang tepung campur bedek apa nang? Berapa campurannya? Ya, 10% isin. Apa yang boleh bisa dicampur? Campur gula batu apa bedek? Gula batu? Ya, isin. Ah, pokoknya asal tercampur apa aja bisa. Ah, campur bedek, campur bedek. Eh, Bos. Lihat wajahnya. Kalau dia memang orang baru, gampang. Gampang. Kalau yang agak sudah lama, langganan sudah lama, ya, kasih yang asli. Bos, Bos, kalau nyampur itu boleh nggak pakai karbit? Karbit? Karbit. Ah. Banyak ngentut, yo. Sekewa. Setiap nari itu prat-prat. Eh, gula, gitu. Gula, isin gula, gula. Gula batu. Gula, ya. Pokoknya masalah campur saya bicara, Bos. Nanti kalau ini sampai ketahuan, nyawa taruhannya. Kalau jaringan ini sampai ketahuan, hati-hati kamu. Jangan, Bos. Aduh, aduh. Bos, jangan, Bos. Ah! Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh. Nah. Suncak ya. Aduh. Adi kéto, nak bedil, Bos, Bos. Aduh. Méwayan tembak. Itu baru peringatan pertama. Kalau yang kedua sekarang. Aduh, jangan, Bos. Bos, aduh, aduh, aduh. Aduh. Aduh, kéngkén ya né. Itu, aduh, aduh. Aduh, ampun. Aduh, sengkala. Ih, ih. Ih, aduh, aduh. Bolané melogloan. Bos, jangan keras-keras, Bos. Masa Bos gak ngerti selama ini? Selama ini saya nggak pernah bocorin bisnis kita, Bos. Sekarang saya simpen ini senjata. Ya, lebih baik disimpan. Aduh! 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 Alah, alah, alah. Ini kacangku. Itu namanya karma palu. Wih, karma palu. Karma palu. Aduh. Ingat, Dap. Ingat. Luh Belong. Tuh. Iya, Bos. Pekerjaan ini betul-betul rahasia. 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 Agar jangan sampai tercium oleh siapa pun, apalagi orang-orang yang tidak kamu percayai. Oh. Oleh gobané. Iya. Asal mencurigakan, stop transaksi. Kunci mulut. Lebih baik transaksi di tempat-tempat yang tersembunyi, seperti di kafe atau di tempat-tempat lain yang selama ini strategi. Ya, baik, Bos. Terima kasih, Bos. Sekarang saya akan cari jaringan saya, Bos. Langganan saya. Jambu kluthuk, jambu kluthuk, jambu kluthuk. Aduh. Apa tuh? Biasa kalau nelpon ke luar negeri, pasti gitu ngomong. Oh, yes. Yes. I with you, I with you. Send segera ya. Oh, nak ngasén nih kan. Kirim artiné. Oh. Goblok. Ada nak ngasén. Yén ci main-main nih granat. Ada, ada, ada. Bos, jangan, Bos, Bos, Bos. Bos, jangan, Bos. Sabun. Ah, jangan, jangan. Jangan. Jangan, Bos. Kalau tidak, ini parfum. Yé. Aing ja gertak, Bos, eh. Bos, saya akan mencari langganan saya karena saya berjanji, Bos. Ini harus sip. Sip. Kalau kamu sudah bisa bekerja dengan baik, ya, dua mobil hadiahnya segera. Papat lah motor ya. Yes. Saya mau meeting sebentar ya. Ya. Selamat jalan, Bos. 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 Ai. Asal bejeneng dampung nang mula kéto. Eh, melu. Hebat, termasuk hebat. Senjata bos tuh luar biasa tuh, Bli. Dari luar negeri tekan akal beno yén gigi sebeng melen bocah ketara. Karena yang ngelah alat perekam yang canggih. Pendeteksi. Benar. Macam-macam nih. Nah, jadi sih tuh kita cari sasaran. Hah? Yén beli nepuk cewek, beli ngitungang. Ah, yén cang nepuk cowok, cang ngitungang. Yuk. Dibagi tugas. Ah, bagi tugas, ta. Ayo. Walah, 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 walah. Iraga harus bisa bahasa India. Culi-culian, culik-culikan. Ini apa culik-culikan? Pasti ini ané uli di Celuk nih. Ini apa ada? Senam cari kasem. Ya, he, talo begasem. Ai. Oh, sebeng né masem. Ih. Uli dija ragané? Uli. Nenahé. Iya, kéngkén wayané? Jalan-jalané. Nah, saya mau jalan nih. Iya. Nehi, nehi. Nehi nyak seger, wo. Ini abang kok keruk kok kéné. Seger, wo. Piahé, piahé, ké PH dah, Yai. Iya, PH aku mana? Ya, bahan belai cicing. Iya, Pak RT. Kekek, kekek. Oh, tuh sakit tuh. Oh, sakit téh, Pak RT obaté. Kalau sudah diminum obaté. Oh. Aceh, aceh. Aceh, aceh. Aceh, aceh. Ah. Ini aé. Ini aé. Bombay. Bombay. Ah, masuk ke kamar mandi. Heeh. Ah, aku keleté. Apa? Keleté. Apa bilang? Kelat. Kelat. Keleté. Berat belah. Keleté sing nyidang masuké. Oh, kelat. Berarti nyelekake. Hah? Nyelekake. Kan masuk sing dah ke sisi, mungkin sing dah berarti kan nyelekake. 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 Itu loh, polisi kan ke. Ah, nyelekake itu celekek, celekeke. Sing mau nyelekake, itu nyelekeke. Berarti ngoyong tuh nyelekete. Semilik eteke. Ya, tun jahe, karamah jahe, kunyit, ketumbar, jahe, terus ono bawang, jahe, bawang, tuh basan be. Kemudes tuh ngang. Cang urip ketok. Lagi uluk-uluk. Saya tertarik, Nonahe. Iya. Berarti Nonahe pinter goyang Indiahe. Oh, goyang Indiahe biasa. Kalau goyang Indiahe, kucit bisa go melaibing. Boleh dicoba dong, Nonahe. Oh, gampang, eh. Ada musik nih, Indiahe. Ya, ada gini ya. Ya. Kéné, kéné. Kéné, kéné. Mulai. Jelema lekang apa jelema kéngkén nih? Ini baru dia obat yang betul. Hah? Yang kemarin yang kau kasih aku itu tepung lah. Hah? Aku makan sudah jadi klepon dia. Di mana kau dapat obat yang ini bagus? Aneh. Kalau ini obat betul-betul bagus lah. Begini tuan lah. Kalau ini ada lagu, aku bisa bergoyang-goyang. Tapi itu yang tepung kemarin itu, aku makan kepalaku malah tambah pusing. Di mana kau beli itu? Bas, ya, itu beli di Sentuka deh. Hah? Pantas saja itu obat tak betul lah. Itu tepung. Yang asli ini di mana kau beli? Yang asli gampang, Tuan. Yang kau kasih tadi itu di mana tuh? Oh, ada yang sedikit-sedikit. Tadi aku bisa bergoyang-goyang karena itu obat lah. Itu sampai goyang-goyang mesti pengang bedek. Tak ada lah, ini enak sekali. Bisa kenyelat-kenyelet. Nah, ini siapa dia nih? Tenang, Tuan. Pokoknya saya menyervis Tuan yang the best. Sampai kantongnya bres-bres. Nah, itu obat kau beli di mana? Ya, yang kemarin itu maaf, Tuan, maaf. Sekarang saya carikan, oh, apa, obat yang paling bagus. Ini orangnya. Bos. Iya. Lagi, Bos. Silakan, Bos. Kalau saya sih sudah biasa. Enggak, yang kau kasih tadi itu yang mana tuh? Yang bagus itu aku bisa bergoyang-goyang di dunia betul-betul aku yang punya. Ya, yang satu tadi itu seperti di sini sisanya. Oh, ini dia. Ya, saya yang bawa, Bos. Oh, ini yang jual. Iya. Oh, ini yang jual. Saya. Ini kuluknya. Ah. Pengikutnya. Oh, pengikutnya maksudnya. Ini barangnya. Ini barangnya. Saya kalau makan yang gini sudah kayak makan kacang, Bos. Jangan pakai perempatan. Ini betul-betul orisinil, ya? Jangan pakai setengahan. Saya cuma ada satu biji sekalipun ambles. Coba, ah, Ih, duaknya mah, Pak, Bu. Saya boleh coba? Boleh coba. Coba. Ada lalah nah. Eh, tos, tos. Mbak, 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 cicipi, cicipi. Kasih tamu saya, biar senang, biar uyang-uyangan. Mau yang kecil apa yang besar? Nah, yang besar saja, yang besar. Ini berapa nih? Ntar dulu, Bos. Ini daerah rawan. Harganya ini daerah rawan, jangan tanya harga dulu, Bos. Saya nggak berani menyebarluaskan ini yang di sini. Pokoknya, Bos, kalau mau ikut saya pergi ke kafe sekarang juga. Oh, berarti si tempatnya tidak aman. Saya nggak berani jamin. Berada di kafe. Kafe. Oh, di kafe. Kafe ada tuara, jalan aduhai, gang haha hihi. Ya, kita pergi ke sana. Ayo, ya. Ayo. Biar tidak ditangkap polisi. Ayo. Ayo. Perjalanan raga. Bos, bang ba malu ya kamu menuju ke kafe. Hah? Tapi sebelum kita sampai di kafe, di jalan, liu mau tepuk jelema neng enah teko. Lanto itu ngah. Ayo. Nah. Iya, lemo benyah. Lah ngomong bungut cine. Lemo benyah. Halo, kéngkén. Selalu kéngkén kadek. Hah? Karadek. Sing udah belasan beratnya lemone mirip. Ini balik barang. Ini. Halo. Halo. Terus? Ini kurenan nih. Kurenan. Apa nih? Mitra. Hah? Eh, asal lantas kene umumnya ya. Penampilannya. Sing inget, sing inget. Apa? Saya ada di pelangan nih bidan. Ih. Asal kene buan kaning jajaran kene ya. Eh. Hah? Langsung tuh. Engké nih, Adi ngiat-ngiat apa nyakit teng nas engké nih? Siap. Ah, udah nyiapkan anu pisnya. Tuh. Oh. Tuh. Apa? Pai masang sap ya. Wah. Caranya tapi langsung. Matimpal len. Nah, kira-kira bisnis ya, bisnis. Kira-kira bin 1 gram kene. Ya Allah saja. 1 gram, satu strip. Nih setengah gram tuh kéngkén, kesep nih. Ané gasné tuh konen maya. Jadi bin 1 gram kan 1,5 gram dah dene. Nah, terus di puan kan ngebon. Hah? Ngebon. Ngebon. Asal bani nyuang harus bayar malu buahnya mari nyuang. Nah, kene jadi kene nah. Pasang mati ya. Pak Man, Pak Man, apa yang buaya nih? Biar kita sama-sama jalan. Sama jalan, barangnya main ini barang kunci. Motornya dija? Motornya bepun. Nyet, koren. Motor bepun. Bener yang penting kan, bener. Jadi kunci ini lek-lek, cak tegak, cak kunci ini tadi. Yang penting mah apa, cuma jalan, mau buaya sampai masak gitu. Masa ada pangan, sing ngerti. No way, tidak bisa. Ada barang, ada duit. Ada uang, iya, ada barang. Nih sepatu kan. Bang mana gram den? Oke, no, ngalih kikil jaran kok gitu. Lebih kan. Ngape, ngape? Apa ya? Ah, jadi orang jam bantu peh masak gitu peh. Adi kene cara kapas HP deh. Aku kapas gitu HP. HP, HP beli nawang HP. Apa beli sing nawang? Bener apa HP sih nawang apa dong boy HP nih. Nah, nih HP nih kayu lah karena no. Kita harus teliti. Nah. Dia cambang barang kene-kene. Nah, nah. Kadang barang brengsek lah nih, nah, nah. Eh, jenang ci beranal kalau ci kolong ci tuh gitu. Ingin makan enak. Nih, nih juara tiga nih. Udah, di kampus. Nih, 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 nih. Hah? Bisa, bisa. Nih, nih, nih. Bang lah. Ah. Ya, ya, mau bayar kan? Mau bayar. Duduk, duduk, bisa. Kena, kena, bayar. Apa nih? Tolong bantu yang bedek tu kan, pang payu, masak itu. Ya, itu jam mati, jam saja, boyan. Tolong bantu, jangan. Aduh. Jangan. Tolong, tolong deh. Woi, 5.000 rupiah. Apa artinya nih? Akon DP. Hah? Nah, DP ke malu uang mukanya, nah. Kenapa ngelepok bungote pamor beli jadi 5 tali? Begitu sih. Mati aku. Bangkong, Bang. Buat sing ngamah, bisi mungkin gitu, bisi ngamah, mana mungkin gitu. Dia beli ngentingan, gitu. Beli ngamah, biasanya mau kenal, marung orang gitu. Yes. Oke, itu bang badeng nih, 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 nih. Badeng. Eh, pokoknya gini, nah. Kalau you nikmati segera. Jangan di sini. Cari saya ke kafe dan ingat bawa uang. Kalau you tidak bawa uang, no way. Jangan jamin you bisa menikmati. Ih, kafe ada tuara. Jalan aduhai, gang ahahihi. Mau itu bertemu. Nah. Ini sepatu jangan malu. Saya tambah sepatu kita. Kalau you ingin menikmati, bawa uang. Uang. Oke? Alright. Uang menjadi pokok. Wéh. Lo rumah saya ada godéng minggu. Terus saup nasi. Ini ada malu nih, ini ada HP nih, HP nih, biar aji 200 udah bank nih. Bank. Bener cakap ngalih di kéné HP ketimpal jangan di Putra Mahkota tuh. Ya, ini lagi bank pipis di ngelayat orang tuh. Gampang man, cek bertemu di kafe. Oke, yes. Cheers. Ayo, ayo, ayo. Uli setebak batan watun né déwék didi inget dadi pengayah dané jero balian dadi baru raos baru jané dadi asistén. Asistén jero balian jedil. Yén biasané yén nak mubat mai Déwa Ratu ada suba liwat. Jenik kelih tua bajang kat jak bek-bek kat kosisin témbok kat bukil punyan piwé poteng klep nak sakit-sakit. Nget makejang. Ada mati, ada gelem. Nggih, langah ada seger. Ben langah nak seger ini boleh tasen. Nak seger ada, nak sing seger ada, nak mati ada, nak gelem tilah ada. Kalau nak liu nangkil baik. Sing jero balian cetil lé. Sekolah atas kita, uling 6 bulan, nget sing bang gajih. Kin balian cetil. Di nyak-nyakné bang gajih atengau, silih dua asau. Roko sing amah jadi. Jadi asistén apa adané. Ben nyak-nyakné meréntah, "Héi, Ci, asistén gangsar, Ci. Kemo cai luas ngalih ubat ka Gunung Rinjani." Wih, tuh, Gunung Rinjani negang kapal sing bani. Kudiang kemo. Men napi rarah tiang drika jero balian. Ditu ngalih di gunungé, ngalih peceh legu. Wih, bingung benengenan. Ngalih cai pangan ja peceh legu. Legu gedéné men sampi. Gedén legu, eh. Legu to pang ya gelem panes dingin. Yén sing panes dingin, sing ya nyak sup peceh. Pang teng luung, legu matingah di punyan bayem né. Bayem itu umurné 100 tiban, gedéné men tiang listrik. Kayak gitu ré kemogo. Duh, pas kore jani. Yén sing déwék bakal nututin. Déwék dini nunas saya, ngidih nasi uling cenik. Yén nyak, aduh yo yén peceh legu tepuk. Pas-pas jani jero balian cedil. Nah, yén ulian nénén, yén déwék wah pecat kal ngetepin gitu. Saja nih, matur kita jero balian. Balian, mriki margi. Pun ngalih ra. Ampun. Balian. Balian. Sampun jahil, sampun jahil. So dadi legu. Sampun jahil gintangan ya. Apa dia balian? Mriki, mriki. Mriki. Kenapa mriki, mriki? Wahai. Engkau sargang. Tapi gangsar. Cakang. Nah, pas liu mantro di balik. Ya, mantro berbalik. Ada pasien. Kan wénten pasien nengah suka tuh. Pasien nak becek tuh wénten. Reaksi. Ijo wénten nyek-nyek montor iki. Yén sané sabun-sabun ten nyek montor kelet, ten nyidang mentas. Penanggilané. Mangkin ten wénten tak obat tengah siki. Kenapa ya tuh mangkin? Betara dija sing misi amplop nih. Aduh, Betara ngarsang amplop. Setiap ada nak mapeluasan tombok bapa Betara. Oh, kena nyenap mah Betara tombok. Tugas si Jos Bos ke Balinya nih melindung itu. Mas Jos Bos ke Bali. Apa jos ke bos? Ajan lemu lekat di punapi. Ah, tapi kita Ya, WB. Eh, makin tua bungut cara jit bojong. Jer. Oke. Ulang, jer. Yo. Apa jajo? Jer. Yo. Ngang, Dik. Gigi ngadep. Layap, Dik. Terus sing cara jit kambing tuh. Halo. Oh, kalau sing ada pasien. Kalau ada pasien. Kéngkén tugas cainé ke Rinjani, kéngkén. Nggih, mangkin pun titiang jagi mrika pada beda takén titiang. Oh, ada legu mising. Dan tepuk titiang né, no, yén wénten kalau mrika yén benyang, yén. Ada di Ketekeng Sastra Mautama, pecih legu dan mising legu, atepeng sarana utama tuh. Pecihna aja bacin nih, atepeng ubat napi nih. Aduh, tiada lain. Ubah nika. Yan ada nak ngalih cewek aduhai. Ya, ada nak ngalih cewek aduhai. Perjani. Nya. Maksudnya karuan. Ini kan tahap coba-coba. Eksperimen. Pesawat pecih legu pen sampi, pecihnya aja bacanya atepeng. Ini vaksin dokter aja menemukan sesuatu. Kita sebagai balian harus menemukan sesuatu agar mau mendapat kepercayaan dari masyarakat. Kengking, kengking. Iya. Jadi berusahanya di nyapang mayakan cepet ya, legu. Berusaha. Bedik tamu, bedik gajih dia. Kangguang wedang ajeng-ajeng ngangeh malu. Sira naur. Kok nak ngangeh engké maya? Nah, umpamana ngalih pidan naur. Mangkin ngangeh, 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 aduh, mat, ngangeh, atas kaki tiang pis. Nah, gentan bapo gadé. Tapi ada sing jero balian terima pujo, getau gadang. Nyanan ajab yo ngejer yo isiang. Gentauin buliau. Oke. Kan sampai tuh. Jero balian. Kéngkén tadi tiang asal pukul mau ikut pukul jari, piané jelek-jelek, ya, tapi. Oh, ngipi nih. Nggih, sore. Berarti level ilmu ci konden. Tiang ngipi, luwung pian yang tinggi. Engkén, engkén coba. Ah, tiang ngipi dadi dalang. Nyén? Ya. Di dalang. Di dalang. Begitu? Lampan wayangé Jaya Prana maboros. Oh, Jaya Prana maboros. Boros. Boros Jaya Prana bakatnya nih Leon Sari. Leon Sari. Saya tak mulai ke jumah Leon Sari cek jago, bro. Titik Leon Sari. Kengin. Kén Jaya Prana, titik Leon Sari, titik Leon Sari, tuh. Teko lantas Sang Anoman. Adi mau bejak ipi aja. Ngajang ipi. Ipi kéngkén. Asal adi ulang, ipi ulang. Boleh tuh. Di Jaya Prana mau buru. Suba ada ke di alasé man, ya ladasé Ni Layon Sari. Ajak ke jumahné Ni Layon Sari, ke jumahné kadén ajak pules, sik jetik tik ke Layon Sari. Kadi niwang. Sasubané niwang, rauh Ida Sang Anoman. Wes kan ko. Adi Jaya Prana dia. Kadén Sang Rama mara Anoman. Yang ipi. Yang ipi, ipi. Apa cing ipi song jit gitu? Iya, jadi yang ipi. Do cing orang gitu sé balian nah bisa tampu mantran balian ini. Ipi kéngkén dah, do nang ipi. Oh, nah, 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 nah. Bodos teko Sang Anoman. Oh, Dek. Oh, iya, iya. Atur jarak. Nggih. Bontah dia. Maklum, maklo sing megajih, pipis sing mana. Subadas. Rauh Sang Anoman. Saja. Cek. Bat-bat aja Jaya Prana. Eh, cai Jaya Prana. Ngudiang kétoang lakar somah cainé. Liu munyin Sang Anomné. Lakar nengil kén Jaya Prana. Lantas Sang Anoman meli saté. Eh, bener-bener ngipi brengsek dong. Sing, kan yang ngipi, yang kita ngipian yang luung nih. Luung nepi jelék. Nah. Ngipian yang luung nepi jelék. Jaya Prana. Nggih. Nah, bagus dong. Bagus, bagus. Nggih. Oh, luung ngipian yang. Kéwala ya nak mati ah, désa ngaling. Jaya Prana. Ih, nak buung yang ngipi. Ayo udah ngipi ya, nak. Buung ngipi, buung. Hah, Sang Anoman to nak maraga putran Sang Hyang Bayu. Luung kok. Iya, kayu yang ipi. Temu apa? Kéwala Anoman. Ojog ja to. Ojog. Ojog Anomné. Barang ojog. Buung yang ipi. Eh, lemah temah. Pula balik. Durus ya kalau mriko, jadi jangan kita. Pokokné ke Rinjani. Nggih. Negaang kapal pesiar yang terpanjang 2,5 kilo. Kapal itu tegak tiang. Sing baang aba mulih jos bos nak ditu parkir di benua. Benua? Itu tumpang tiang. Terus tuh sing tawang ya baang deh sing. Nah kan baru gitu banyak seram deh dong. Lah, iya, bukan, iya, iya. Maksudnya banyak uli Karangasem pang atep ke di Rinjani. Jadi kapalnya. Kapalnya atep. Oh. Pang kalau simbol kan negaang kapal, jik, melaib kemo gat. Banyak seram. Man ngikut kapal kemo ke benua. Nah, kalau yang jeneng amen ciné nglanting ya, bersyukur kemo. Gitu. Ini nah. Gini. Jani segala sesuatunya sulit kita untuk mencari solusi dalam pekerjaan sulit. Sekat. Apa biyen ngalih pipis? Ngalih pipis suka. Kini nya. Kayak suka. Berubah haluan. Nah, jadi sulit di balian. Eh, balian nu. Mau tadi apa, Mbak? Nah, jani milu-milu kéné gén mengikuti zaman. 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 Jual mobil. Ih, ada motor. Kowe kan modal motor. Ini motor bodong tuh bobo ucapo sing anu, sing pantes. Motor ini semua ada. Jani pang lebih dua gengkén Jepang, dua gengkén Jerman dan Amerika. Ngaé motor? Ngaé motor tanpa bensin, tenaga surya ya biasa. Jani manira atau bapa ngadep jani motor. Nénten meruang bensin. Jak dadi jang di tengah tas, eh. Motor, eh? Wih, aduh. Wih, kan sing balian ngaé motor jang di tas, eh. Makanya itu macem-macem. Iya, sing mudayo tiang bisa ngaé motor sing meruang bensin sih. Ih, ilmu pengetahuan tuh setinggi-tinggi raga masuk. Tadi tumpang motor di tengah tas, eh. Di tengah tas duang truk tadi jelema, eh. Mimi. Ngapa mimi? Sekan. Coba apa? Nah. Oh, nah. Nggih, nggih. Duang truk sih. Oh. Keroncong godel ada. Motor. Amonoko cicin duang truk. Ngapain misi duang truk? Jangan kecilnya dilihat. Nggih. Tapi khasiatnya untung luar biasa. Punapi khasiatnya? Adep neneneng. Adep. Segala merek umur akan terangsang bagaikan terhipnotis. Nah, jadi kalau mau bajang ketut ke motor ini. Panak nih nyebak. sing nyidang nungkulang pasti beliau. Ya, motor kéné. Karena bapaknya juga dot. Maaf, bukan promosi. Tunian maan ngidih. Mau ngidih. Uluk-uluk nané dagangé. Cek pastinya. Bapak misi bensin dong. Bensin bo elastis, ci negak. Negak jadi ini. Negak. Acepeng limoé. Kenehé harus ring Ida Sang Hyang Aji Kaprama Kawi. Oh, ngacep ya? Ngacep né nak montor bapa nak sidi né maan menak di Gunung Lempuyang. Ngacep ya? Acep. Tolih montoré. Kleteteng limo di karpet. Sira acep ija. Ida Betara. Atepang limoé, to nak badé ngatepang. Pun. Ampun atep iki. Oh, betul. Ampun atep limanya iki. Oh, limo melalung nih. Tadi cang nganggo selop. Ya, limo biasa nih, limo biasa nih. Naik deh telapak nih. Nih. Sing telapak nih. Ini mau telapak, ini. Dia tuh nurun itu, dia telapak nih. Adi cara jit bojog dia. Ini mau apa cara jit bojog? Bubul gitu. Nah, kudiang men. Acep dia. Yang penting nyak hidup dan sehat. Kita jero balian. Tinggalin terus. Nih. Jangan terkejut. Terkejut. Nih. Radio harus mati. HP mati. Ya, HP mati. Sing adi ngejak rem. Motor tetap hidup. Oh, nggih. Di dicuci, disuwung bakat anu. Tinggalan. Acep. Embo ci bani to. Sogok, sogok, dia balian. Coba tinggalan, Bin. Nih. Nih. Ih. Ya, mak, mak, mak. Kéngkén sing percaya ke luwih kesidian baliané. Aduh, nomor kan mau daya di tiang ke sing balian. Iyané usah ada nak meli langsung orénang nak amai. Oh. Bayar cuma-cuma 10.000. Yang usah. Ini ratu. Motor sing misi lengis nyak majalan. Yang majalan. Iya. Ci bang cang 1.000. 1.000. Loh. Tapi membeli anji 1.000. Ingat naé apa geginan ci, karena kamu adalah satu-satunya asistenku, maka kamu cukup 1.000. Bener ada asistennya. Asisten satu-satunya. Satunya. Iya, né manira lén. Aku udah boleh. 10.000. Karena menira adalah 10, sepuh, sepuh. Aku adalah sepuhmu. Oh, bukan sepuh, sepuh, sepuh puluh, puluh dasa, dasa lawan besik. Mipit. Sing jak mipit, né bakalan alana né nang to. Kolo, kolo dodo bebango nyuang panaknya. Anggon contoh kéné né nang. Jemak, jemak, jemak. Oh, jemak. Oh iya, iya, jalan dong. Jemak. Sing kéngkén. Jemak. Nah. Ngoyong, jani kéné. Ambil ngantosang nak mupluasang. Nggih. Dumadak, dumadak pang ya ngajak nak cenik. Sekali tembak dua ngenin, ngubah dang maan lén. Madagang motor maan lén. Jadi jang kalau kau nak cenik ngajak cenik ngajak motor ni sampai ni. Lah ulah-ulah balian apa dah? Ya. Aduh, ada bapak gedé teka. Yang sing nak cenik ya. Siap. Coba lu nolak ya, nah. Pindah ngadep motor. Sing nak cenik. Biasanya 100.000 jadi sih. Tapi kita ada di apa nak kalian sini ya? Nah, nggih, nggih. Kan dengan gimana tetap 1.000. Aduh. Jeneng balian. Yakin kok. Oh, balian. Nggih. Kira pasien kok, Pak. Ini, ini. Tekan nih, cén balian nih. Nah, niki balian, niki balian. Tadi Sing ngerti jenang jelema deh. Maklum, lama. Eh, ban makaca selem. Yé, mareng nah. Cara dangap-dangap jenang. Eh, tiap hari kuda man pasien. Sementara niki sepi. Biasanya ya yang hadir paling-paling ya Baby Ben. Ya, Mercy, orang yang berduit lah. Mangkin ya, ya ngetuh. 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 Jadi basah. Dot basah. Dot plus. Dot basah. Hah? Ijo, jangan manjus. Tekane. Basah. Basah kuyup. Ah. Huh. Lakar. Huh. Gaénang kopi. Kopi. Cepet, cepet. Kopi. Eh, ninggal malu ngerokok, malu ngerokok. Rokok. Eh. Seken, sar. Kok. Eh, ini, apa? Aduh. Ah. Jani bekena. LE nih, LE. Aduh. Jani, Bu. Apa korek? Iya, iya. Siapa korek? Apa korek? Dan. Eh, sing buang ngerokok. Aduh. Masa apa korek buang ngerokok? Baru kudiang ngerokok sing apa korek? Aduh. Benang korek kan kutak. Ah, ning idih, Bang, ning idih deh. Idih, idih. Eh, sesuatu. Awas, eh. Awas, eh. Payah mangkali. Oh. Lan bebalian ngeduh. Apa ngon mayah? Tenang. Baliné bedua. Umahné bedua. Aduh. Ampun jaman keadaan tiang sampun napet. Umah niki bongkar. Umah niki? Ah. Aduh. Rada bongkar? Siap. Puriné. Siap, siap, siap. Puriné be cenawanang nih. Cenawan nggih, dasarné kan kuat. Bongkar. Aduh. Siap, siap, siap. Puri bongkar. Siap, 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 siap. Siap, siap. Deh, Beli Rangin. Nggih, nggih. Beh. Beli Rangin tuduh nika. Ramné sing. Bongkar. Nggih, nggih, siap, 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 siap. Aduh. Sira ané meni nang. Betul je takon malu nya ya bongkar mekat dasar. Ikian mau beli-beli. Ting lah umanyan. Betiang. Mecing lah umah si ci menin. Biang jang menin. Oh, nini nang pura-pura gen. Iya. Dot kal kengken iki. Dot batisnya jadi. Kebetulan ngamah meninju. Hah? Kebetulan ngamah meninju. Dah, nah, raga kan masih muda. Satu. Saya, anu, kan kayak gini, ya boleh bongkar, bongkar, nanti dia nggak bongkar, tenang aja. Nggak, dia bongkar, aduh, ada. Nggak bongkar-bongkar, nggak. Ya, dia kok, sar, sar. Anjing ada kena panyal, bah, nah, nah, nah. Nah, nggak, oh, nggak, nggak, nggak. Nah, satu aja bongkar, dia bongkar tuh. Nggak, nggak, dia, dia, anu, kok bongkar. Makin bongkar yang panyata. Dan percobaan. Dan. Adi kita sing misi mimis. Oh, kan siap. Sing. Aduh. Sing, maksudnya gini, jero balian. Yang ngalih jampi-jampi. Ngalih jampi-jampi. Pang sing ja ketara tiang mengedarkan sabu. Pasti. Aduh. Bapak tukang ngadep kamu. Berisiko niki. Hmm? Tapi kengken kali niki anu hasilné. Yé, tenang gén. Setelah rumah ini dibongkar, saya menin. Mau mobil baru? Betul, betul. Tenang. Pangkain balian ini gak hancur sedar. Coba. Balin. Nah. Terus, wénten manis? Oh, granat tuh, granat. Tiga granat. Jang, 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 sar, gisi, sar, gisi, sar. Duweg-duweg cina, jadi granat cara manis. Cicip deh, cicip deh. Nah. Itu. Ke sana. Yang tumben arne kene. Tidak tujuannya melalui ngiring. lain lagi nih. Yang ngiring Betara Wisnu. Eh, balian sidi tuh. Balian sidi. Ini dia nak jemput gitu Betara Wisnu biasa. Biasa. Eh, jani men pasien bedik, apa kelanggu menjamin keluarga bin pidan? Coba barang nih adep. Kali transaksi mobil mewah di depan rumah Anda. Dat sing. Dat sing. Aduh, ini meniki mumpung sepi, tapi label balian ya kari ini. Hah? Ampun coba toh. Apa? Label balian ya. Iya, ada pasien agak oyong-oyongan bedik. Nih, Bang, bedik kan? Bedik kan? Jak prajani play, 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 play. Damai, prajani seger. Makin dumun. Hah? Pasan api, sira né play. Play, maaf, layang-layang, layang-layang, layang, ya. Makin dumun. Yang ampun banyak makan garam. Niki, sira né mayah. Yé. Apa malu adep setelah laku bayah jak saya. Hah? Ya. Di bawah. Pokoknya, Sar, Sar. Ya. Bong kering jani nah. Bong kering jani. Bong, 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 bong. Dobor mual lagu tuh. Nah. Cukup aliang baygon ini nih. Nah. Ini cicip deh. Anu. Nah, coba lu sini. Ih. Nah. Dados cara mani dugan icéné ring Ida Betara Siwa. Apa tuh? Coba, coba. Cara apa sana? Wih, ini mara saja luir kadi swarga loka. Wih. Manis. Manis cara gula batu. Nah, apa, apa? Gula batu nih. Sama jadi tuh. Gula batu tuh cang meli di Kentapian tuh, ya. Gula batu. Ah, gini nah. Pokoknya ini transaksi di sini tetap jalan. Tapi dengan catatan, Hah? Agar jangan masyarakat tahu tiang sebagai balian pelayan masyarakat, agar jangan diketahui tiang mengambil pekerjaan seperti ini. Nih. Kanggo aja kena tuh. Pokoknya ingat ya, yén bo laku kirim. Kirim. Siap. Ke saya. Oke. Ya. Siap, siap, siap. Barang iki kemana, Dad? Ija, ija, ada yang kanggo ngalih raga. Ini dia, dia takonang bos tawang. Oh, nggih, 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 siap, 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 nggih, nggih, nggih. Oke. Nggih, nggih, nggih. Sampai jumpa. Nggih, nggih, nggih. Om, jaga santi, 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 Om. Nggih, nggih. Apa, apa, menang, menang, menang. Jani istirahat, jep. Ke masegel, yan ada Betara Kalpalunga, karauh masegel. Tidak terima Betara. Main belak yang lain. Apa jadi-jadi semua ya? Suba ada pis ngeteng-ngeteng. Né purin baliané apa kéngkén? Nak kau, kau. Diongosan petakon. Dawegang. Betara, oh, Betara. Cang nyah, cang. Né balian, né purin baliané apa kéngkén? Inggih, puniki sampun. Eh, nawegang. Oh, cening, cening, mai, cening, cening. Sorry, sorry, né balen bapa mara bakat empu gadané, mai, mai. Oh, kénten. Baliané wénten ring puri. Mai, ané ajak ngomong bo balian, mai, mai. Oh, kénten. Pé masai gogoné. Bong. Bong alih balian. Adi kéto. Sengkala. Sengkala né. Baliané jani kénkén bangko. Wah, duh campah-campah. Engko, Pak. Eh, eh, eh. Tetujon. Bapa, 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 duh balek lek panaké, mai ajak, mai, mai, mai. Mai, mai ajak panaké, nah, mai gé, ah, mai, mai. Ten panak niki. Duh, nyentuh. Lah tunangan niki kéné. Lah tunangan jadi? Ya. Gak ada jadi yang ngono. Agon somah. Oh. Ya. Somah iku itu. Astagfirullah. Adi gila mau kini mana, aduh hai gitu. Doge nyada di balian, no. Jani kéné, Blak. Tetujon iragané pang tepuk panaké dija pajalané né. Uling klubulan sing dan mulih panaké kadung liwatan cang mesuang munyi lan tunasan. Mula nasib lu. Nih. Ada-ada ke basah jadi gitu. Nawegang. Boleh durian, nah, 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 nah. Ring dija kena ngatur ané. Nah, dija dadi né apa tempat suci né. Dija dadi. Nah, dija dadi. Nah, dija dadi. Ah. Dados siap, siap, siap. Nah, kema, kema, mun beben, jema, jema. puniki becik jero balian. Nih tuh, anu apem, anu. Nah. Nggih. Wau usan kuskus engkekan lagi deh kéné. Pas liu misi gula dah. Nggih. Man, man, kéngkén. Oh, kakon nunas ini permasalahannya kéngkén. Nggih. Kawéntenan ring pagubugan titiangé sapunapi. Man, man, man. Ngemanggihin jeg pakéweh dados nih, kéné. To the point langsung orang nih, pojok mantra apa kiri nengok kok, nya. Oké. Énggalan, Beli. Eh, benengok. Énggalan liwat mantra. Cang makeledan maturé kéngkén api nengok, cang makeledan aku dia. Pianak titiang ten panggih, kéné. Eh, nih. Dah. Pesu ibu, nih, kepesuang, man, apa kok celepeng mantra, bin? Ah, nah, kok. Panak titiang ten panggih, saking tigang sasih sampun ten mulih-mulih. Titiang dados tua bas keliwatan mesuang munyi ring panak, mawinan panaké berangti ten mulih-mulih. Oh, panak ilang. Nggih. Pas 3 bulan. Nggih. Bulu apa? Bulu somi. Bulu apa dah kene? Pas liwat ban memunyi. Nggih. Berarti munyi dia supersonik ya. Oh, pas keras kono munyi. Oh, artinya pas keras bang munyi. Nggih. Kéngkén dadiné panak, eh. Ngamul raris. Alasan ya ngamul kéngkén. Ampun ya tetep masukin lagi pipis manten. Mana mayah SPP dong? Ten wénten mayah SPP ngedelun niki nagi pipis. Yé. Tiga ampun megadé. Aduh, salah alamat nih maca koran naé jani sekolahnya biasa jani tiap hari SPP tetep. Oh, kénten. Aduh, tiap hari itu. Eh, jani nah kéné, oh, mungkin salah plekadang nih. Kéngkén ladeng aé bidan. Yang aé biasa kénten. Niki dong kaya. Tiang biasa ngaé. Ya, tiang melinggap. Adi ada gitu kénten dia. Mun pedak tuh. Maksud apa, eh? Di sasih apa, nah, dina apa, nih gitu. Sira pelih niki raos. Tiang napi jero balian. Kéngkén naké megaé. Niki nong kaya tiang ten melinggap. Jang diuji dia. Baliannya anu. Niki sasihé. Sasih. Oké, nih, nah. Sasih kesanga. Oh, masa cicing buang. Gangsar negak, bantené dampunya. Nggih. Negak. Nggih. Nah. Jadi konyang negak. Sing ada bujujuk tuh. Nah, balian ini bujujuk lah, banyak serem deh. Nggih, nggih. Nah, kok kita segitu, angkul-angkulé. Pesu kijo, kipok kijo. Mayunan kelod dadosné. Oh, pesu kelod. Nggih. Boya pesu kelod, pesu kelod. Golek-golek. Ah, kijo lakon macelep. Angkul-angkulé laku macelep. Men tunian raga ngorang pesu kelod. Macelep kijo. Pemesun angkul-angkulé bet kelod, kan? Oh, bet kelod. Nggih. Nénén, nénén malu, malu. Nénén malu. Nggih. Ah, sing nyak cepet anu mantra. Yén né mara énggal cepet. Eh, mara mantra legit nih. Anu kéné apa jane? Tugun, ada tugu, ada tugun karang di Kaja Kauh. Wénten, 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 wénten. Oh, ada. Wénten, cocok tuh méméné cocok. Oh, ada, mula saja ada. Wénten. Ah, mula ya ada udah. Takon. Kéné nah. Nggih. Ah, asané. Wah, wah, nggih. Kétoné empetné bo nyerénéng tuh karena gempa, tugas ririt téh. Tahun 76 itu. Tiang tugas 76 durung lekad dong niku. Iya koné lekad dadi kéné mubrek kecikrek. Tiang lekad tiangé niki ampun usan kiri ada bomé, aku tiang lekad kénten. Saja né bok né kan bok berkili kéné. Nang sudah né nang panak né tuh kénten. Oké tuh. Ten bok berkili. Jani kéné bok apa? Niki. Kanggo kayuné ngorang. Ah, sing kéto jani makini. Nggih. Bapa nak ada persiapan. Nggih. Ulian pajenengan pelih menék lantai bisa raga gelem, bisa meyegan. Nggih. Gaduh bisa ada apa né kal sing cocok bisa jani bapa nak ngelah tugu karang siap cetak, siap dipasang dan lengkap ada Betara. Yén kénten bapa manten ngirim rawuhang ka Betarané bapa. Oh, kéto. Nggih. Jani tinggal pilih Betara cén kal lagi. Dadosné tugun tiang niku ten kanggé. Ih, sing ada Betara. Karena miring. Betara, Betara apa ngamul gitu. nyerendé. Mangkin tiang mriki nunas tugu. Nah, tugu dini, bantené Dédéh né dini, bapa ngayabang. Toko Betara. Toko Betara. Nah, harga Betara lén, bapa ngayabang lén, tugu. Nah, artinya total butuh konyang 15 juta, terus sanget to. Ah, puniki Ratu Betara. Dawek. Adi mati, koné mubah. Dan boya-boya asapunika titiang ten ajere ring pipis ten asapunika. Nah, kok sané mau? Kéwanten pun niki. Apa selamat ini kan penting apa pipis? Nggih, selamat. Nah, apa ya selamat 15 juta kecil. Dan harga Betara ané sedang-sedang lah kéné. Betara ada tawah. Nggak ada tawah Betara. Eh, dong endah-endah nanya ke pas tunas nih. Sesuunang ketang dipermainkan. Beli. Men nyén ngorin teng ada Betara. Jani kéné nah, jani kéné. Nggih, sapunapa? Banyak takut panak tekén ragaé. Banyak menurut pang ia berbakti kepada orang tua. Nang coba pinah-pinahang siapa yang salah mendidik. Di sekolah salah apakah Anda sebagai orang tua tidak mempedulikan si anak, cuman memberi cepek, cepek, cepek. Titiang ampun yang ring panak sampun napi tagih bakat ulurin. Nah itu. Cang lengeh angi. Petawang ya lengeh tadi nyak dia. Nah, niki tiang sugih pidan énten. Nah ini, ndak sing bisa ngapa kesugihané. Nggih. Walaupun mungkin jak sugih yan ba panak patutné pelonco-pelonco, patutné iya ceto pangepes belum saatnya to. Lakon sugihané niki ten julian ngalih gaé tiang énten. Bulan tiang. Korupsi lah niki. Siap. Nggih. Jadi kéné nah. Banyak nyah panaké. Napi niku? Panak suba klih-klih nih. Nggih, niku sané Nah, nih sangat berpengaruh nih. Aku dah panaké aku dah. Aukud. Telu dadiné. Aukud. Panakné ukud, indané dua. Aukud. Berarti céléng panaké. Adi ukud. Adi céléng. Apa sih? Apa sih? Nah, sing plih to. Nggih. Ah, ijeng gitu nah. Au, aukud. Sik, sik. Malah mandro keliwat. Nah, jadi kéné, nggih, pang nyah panaké sing gitu. Nggih. Mara bangun semengan, nggih, selet klewang. Méméné ngaba gergaji. Nyah ya panak otomatis. So tek-tek mergaji nané ya katos. Kéto pikirné. Oh, yén titiang bangun nyelet klewang. Méméné ngaba regaji. Ya, yan sing lah klewang dan regaji ada dini keluaran Solingen dari Jerman. Oh, kénten. Nah, harga cuma-cuma cuman 100 ribu akatih. Nah, bapa nak sing éngkén. Napi nika? Nih, tiuk to Solingen to tenang, kén. Ada, segala permasalahan akan cepat terselesai. Nggih. Jani, nah, mantra. Adi. Apa? Napi pirang, napi pirang? Sariné jawaban nih. Lén mereka sari. Eh, dada, dada, dada buka. Dada ditu, dada raga muka. Bapa muka ada. Hei. Eh, nak sing dadi nak kéto yan raga muka lima lah dapet to. Jani yan pun ni suci ni. Nika suci. Siap. Nika. Dalam hal ini balian yang berkuasa. Yén niki balian berkuasa, yén niki tiang wasang. Dan tadi baliannya colak-colak kantem nyenan. Loh. Raga berkuasa dalam hal ini dini nak ngudiang gitu mau keluar. Alih selamat deh. Selamat ke alih. Selamat apa ya dong nyai gogo no lila kuat juga bencana. Dini ada jaran guyang kéngkén. Nggih, nggih, nggih. Punika sané tunas titiang. Yan sing maan dini jaran guyang i lolot ageng. Yan. Oh, cek mana ah? Mana, mana ah? Bokang nake. Oh, ini aduh, mih. Adi cek. Mih. Nyam pok pis nih. Nyam napa no? Nyam umu. Nih adi pis. Ah. Napi? Ané adi mau corak cok. Iya, kadang nak polpen bulu isiné. Gangsar. Tirta dija. Mantron sapa? Aduh. Ah, sing kéngkén. Nggih. Top sarana pengganti legu di Rinjani. Nah. Dadi anggon ubadeng gincer celedu. Artinya nganti pecah legu. Betul. Angkat. Ada serano. Mainan ayo. Kak, bener misi lan pulpen kena kada. Apik coba lihat. Sarana sidi kipak kijau dadi mamantro. Nggih. Segala arah penjuru ada betara. Napi kirang, napi kirang, napi kirang. Kirang malih. Kirang malih. Di sing misi kacang. Saur sing misi. Kacang kuangen sing misi. Mawinan tan madaging saur, tiang tan polih mupah ngalap nyuh. Ini nah, karena sing ada kacang nih, emene ngapa kacang? Apa tan polih numbas kacang. Tan makta kacang. Lah, berarti tak ada kacang. Nek nu ruang bapa di tengah besik kecen, mak kacang deh. Siap, opnen. Nah, luur muput. Nah, bang, ini muput. Blog ya sisi oe nak luur muput. Jangan itu diperdebatkan. Maklum keadaan kita tradisi apa dipijak di sana kita menjinjing. Apa yang kita dapatkan mula nak peto, mula nak sing adi ubah to. Inget nah. Iya, sama mau ledang. Nga mula keto. Nah, kalau ingetang sotne. Napi? Sekat malih. Bayu nagih tugu to. Nggih, nggih. Napa demen nyet ilane? Bayu kok Karangasem ngalih batu selem. Nah, kanggo ngalih bati dasa juta kan. Kengken baliane jeng ngitungang bati sekeran apa nih? Bati ngaran batin, yen bo dibatine kena suci, ditu niscaya Ida Sang Hyang Widi ngelinga. Eh, jero balian jakar tangkil, tu jak-ajak ngitungang bati dini. Siap. Netral jero balian nih soalnya. Magenep hitungan balian ini. Nih balian masih nih, kecengat, kecengit nih. Bom. Yang asisten. Kira jalan ya sabun kalau mau alian-alian, jangan. Oh, gitu. Asisten kan kolam renang begini. Oh, ini tukang menek-menekan. Artine iyane jero balian ngubatang ke seluruh. Iyane Ya, alih, alih. Wakil bapa. Kira alat cara ubat. Di, anu, madan sekuilda. Ini ngalih alat-alat, bagian menek-menek nih. Oh. Sangkal bawang nih misi selingkat. Yo, pangkatne sekuilda yo. Eh, ada apa, ada apa, ada apa? Tugas yo bagian sekitar dada kan. Apa mati, panaknya apa? Transaksi. Nah. Kerja pengkari panaknya jero balian. Om Den. Wah, kene nih panak nih. Nggih, sapunapi? Nah. Eh, dia bilang. Lah, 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 mana nih? Ah, nah, nah. Nah. Ya, hilang, hilang. Kan ada suya, Mang. Dia nak dolen nengok. Ya, sebentar. Adi celeng nengok. Dia marmut nengok. Tan panak tiang jelema niki. Tiang nika. Tapi ini celeng nengok. Ah, tan enten. Gede ini menceleng nih. Sing. Atah kene. Tepuk yo melayang-layang nih. Nggih. Biasane yo ngoyong di jauh. Patah. Maro inget. Nggih. Pak, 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 tepuk yo. Ah. Oh, nah, nah, nah. Oh, tepuk. Aing sepak ane lo. Yo pok itu nyi mediman ngajak baliane cak curiga bayu. Terus pok-pok kan. Cek. Kengken nih, ngalih pang selamat apa sih? Kira selamat tidak. Nggih, selamat. Foto cemburu. Sajan doang. Itu mucang tepuk panake. Yan nu pacaran gane wajar marah. Yan bo tua-tua silih cepok nak wajar tuh. Ah. Ndak apa. Oh, nah kene. Nggih. Jani kene. Jalan satu-satunya selain iraga berusaha, bo raga suba berusaha dengan cara ngincap ring Ida Sang Hyang Widi Aja Kawasa. Nggih. Sang Hyang Widi Wasa, tuh, aja ke Sang Hyang Widi. Banyak ajak tuh. Oke, tuh, tuh, tuh. Ajak nih ada banyak, ajak nih cen kau gagih. Aniken gugun tiang niki, niki napi niki? Makejang soro mamunyi baliane nih. Biasa, biasa ya nak mau kiri kal menadi balian. Oh, gitu. Kenten. Ngapalang dados. Ngapalang malu. Gitu. Tapi cukup ya maro ngapalang sesari gen. Nah, suba madan nih. Nggih. Suba madan. Nggih, sampun. Suba madan jani incep kene. Nggih. Di bucu kaja kelod. Tiap-tiap bucu, kaja bucu. Berarti saya kaja kangin, oh, kelod nih, kelod, kelod kau. Nggih. Tanem ditu. Tapi masarana emas. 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 Kaja kangin masarana selaka atau emas masih cara pido. Nggih. Nggih. Itu beli gitu. Itu baliane daging. Cukup. dengan perantara ke Jalan Sulawesi. Oh, ke Sulawesi. Jalan Sulawesi di toko emas. Siap. Yang nganggeh bisa dibon. Pokoknya bertanggung jawab. Baliané tanggung jawab jak juang dan itu. Eh, kéné. Nggih. Nah, sebelum kal ke pengaci-ngaci lengkap tuh, nggih, jani orang secara sekilas apa ané gelang kena luur-luuré apa tegal atau carik. Puniki jero balian mawinan titiang tangkil kobaté telas sampun, apa tami anaké lingsir. Atos madep anggon tiang ngetokin panaké pang ada sarjana. Ya, madep. Eh? Jadi ke madep. Metelah madep nu sertifikat tanah, kén akta perkawinan tiangé nu gitu. Jadi telah. Telah. Mek. Dong panak masih sekolah. Nggih. Beneh masih beneh, pelih masih pelih. Jo bas nyolang jo kang ngetong panak ngadep, nggih, sekaya. Nggih. Biarkan dia apa mampunya untuk menempuh pendidikan. Nanti orang-orang akan menilai apakah dia pintar atau tidak, lulus atau tidak. Agar jangan keadaan ricuh seperti tempo lalu. Ané dueg bisa sing maan. Niki ampun selain tiban panak tiang kuliah niki. Ampun tumbuh uban nasé kan. Nu kuliah. Nu kuliah. Saya bakal dicalonin. Masalah do mai mebereng kuliah, do, nggih, mai mebereng kuliah, mai kan ngubah adang nagih tugu, menurut kan? Nggih. Dan nagih nakonang panak tiangé niki dan mulih gitu. Nah, jadi kan tugu kan pesan jadi nyalih kan. Jadi kéné. Nggih. Nah, jadi kangguang jadi monto malu. Nggih. Suba madan sidik ingeteng nunas ica di kawiteng. Nggih. Do milah-milah muspa kawit né sing muspa dah sengah. Nggih, mangké ring dija panak titiang magenah niki nika puéné. Ale-ale nang. Nggih. Ale-ale ni kasal ada nak ada suasana tongosé magerja-gerjug. Magerjag-magerjug. Gerja-gerjug ada nak ramé-ramé lampu biet-biet né pengenah dini. Oh, kénten. Oh. Lampu biet-biet itu jaga kena loloh pungset né ngenah. Misi bungkung pungset. Dayanin cang, kéngkén munyin cang kén nyi pidan. Malah percaya kan kén malah. Pokoknya raga harus berusaha ngalih-ngalihin panak ada né tongosané ramé-ramé ditu jeg ditu. Rika panak. Nggih. Jani kéné, nggih, karena nak luh pedalem nak ngalih magadag-grudug raga kan ngalih kemo. Kénten. Gangsar ngalih pengaci-ngaci obat-obatan. Jani dini raga dini nah tongosé dini bantené. Aduh. Yang dini koné beli. Ah, kini ya nyai dini nyanan sing motor ya. Nyai ngaduan motor nak apa siap bang bapa untuk raga kan? Telat pangkung niki umah tiang. Bepedak aé pait lemon. Pada kepang bangko res nih. Semangko di cepo ibu nih. Mapan suba sidi nih jalan. Nggih, nggih. Bapa sing liu-liu bakal nagih apa adané. Upah sing yan, nggih, boy raga mula seken mula keneh kakon nunas slamet. Nggih. Keselamatan aja onyang mula slamet raga aja onyang gitu. Nah. Nggih. Nah, tunas bantené. Duh jemaka sariné aba mulih. Né céné nunas. Bapa sing sanget perlu né banten aba, nggih, sari aba batas iu. Nah, inget, inget tugu kayak seken nah. Nggih, nggih. Lu mara seken nah, 15 juta lumayan. Pamit dumun. Nah, mau jalan-jalan. Kéné, sing dadi mau alas-alasan boleh. Nggih. Antara lain alas kaki depan dini. Niki antuk nyelang, Bu. Oh, gitu. Nggih. Lumayan. Oh, gitu. Kayak gitu. Jalan-jalan. Pamit dumun. Nah, jalan-jalan. Lung nu kula karena. Dah, pengajian balian ini. Itu, tuh. Apa? Hei. Jani tugas iraga ka tongos glejag-glejug. Kok, apa? Nyén nawang, né ada né mula bener-bener basah né. Ah, nggih. Jalan. Asal payu bener di gudang. Aduh, liu managet jadi baliané, jalan, jalan, jalan. Lai, ibu majalan. Biar jalan kaki, akhirnya kita sampai juga di tempat payukjakan kita. Sebelum datang tamu, harus raga siap-siap. Siap, malu apa bener né, tapi kamu kira buka né kursi, kursi cuma malu. Mak, mak, kursi. Dini bedik, dini bedik nyanan ramé tamu pang joh-joh pang sing mayeg ngén tamu suud minum pagak pedih ngén basang. Inget, tamu adalah raja. Oh ya tagih tamu kéto. Minum no nyang minumané soléh-soléh. Kuah buta kala kéto. Adi kéné kafé Rérot né cara nak makiré seminar dina. Linder nah linder. Ini carané. Ini kan kafé, kafé ada tuara. Nah, ada kursi kalau tuara pemasangan nyanan tamu banget tur. Oh gitu. Kanggo ya kena ibak-ibak. Oh, dija kena negak yang penting bersedia angin ini grup band apa mana nelpon mana? Eh, aja grup band. Sing teka nenen. Nah, harus siap. Buat teka, buat siap di belakang. Nih, po grup. Panggil, panggil grup band malu. Perusahaan band. Ah, hah? Perusahaan. Ini ada perusahaan band, grup band apa deh? Purusa Band. Sehingga perusahaan. Ada bisa sing teka grup band ini nah, bingung ban gini. Oh, ba teka. Dang luung masih sing misi pulsa. Hadirin, ini tiba saatnya saya perkenalkan grup band Purusa Band. Satu per satu. Vokalis. Kalau tamat SD nih. Vokalis mel ketang menek yang lima. Tamat SD. Ada nih, betul. Manu. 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 Tepuk tangan buat si Manu Khalid. Manu Khalid. Nah, ané munyi kék-kék tu apa tu? Keyboard. Gong Wah. Bass Yusuf. Gitar. Orang gitar, gitar. Gitar. Reza dan Bambang. Gung Agus ada di drum. Drum, drum mana drum? Ya, itu baru asli itu. Ah, ambil ngantos tamu ngopi malu nah. Ngopi penyanyi udah ngopi magending. Anu, instrumen. Weh. Selamat malam beserta hadirin sekalian yang ada di Art Center. Kami Purusa Band mengucapkan terima kasih telah menghadirkan kami di sini di panggung acara Art Center. Dan tidak lupa kami juga mengucapkan terima kasih kepada LA Light Person yang telah menyelenggarakan acara ini. Tepuk tangan sekali lagi buat LA Light Person. Tambah lagi, tambah lagi. Once again, once again, hey, once again. Mau yang lebih nikmat, silakan ke sini. Oke. Terima kasih Bapak-bapak, Ibu-ibu. Selamat datang di Kafe Ada Tuara dengan dihibur oleh Purusa Band. Jadi kami perkenalkan minuman di sini spesial sekali. Yang Bapak-bapak, Ibu-ibu tadi sudah cicipi itu adalah minuman upas lelipi. Hebat, hebat. Yang kedua ada ini adalah kuah buta kala. Yang rasanya lain daripada yang lain. Modern nih, anu nih. Kalau ini injak léak namanya. Ah, ya, pas sekali, Bapak, ya. Hebat. Ya. Iya. Kali nyusup. Pas lebihan ngamah Cah Liak tuh, serayang seruyung dah. Jadi tempat duduknya kami atur sedemikian rupa dengan maksud bapak-bapak bisa menggeser ke mana pun bapak suka. Tempat duduknya. Gimana? Apa? Artis. Pelayan kafe kan artis. Wait. Pelayan kafe yang cewek namanya waitress, kalau yang cowok namanya waiter. Hah? Waiter. Kalau Bapak mau cicipi ini model baru nih, Pak. Ini pos memedi nih, Pak. Hah? Pos memedi. Pos memedi. Ngenah dan minum. Coba ambilkan pembukaan undang-undangnya. Eh, pembukaan botol pos memedinya. Namanya sih serem, rasanya coba saja dulu. Tawang ki artinya pembukaan nih. Pembukaan apa artinya? Artinya? Klep gredek. Ah. Ini pos memedi. Pos memedi. Di mani udah mulu-muluang pos memedi nih, ngadap nih. Padin botol. Eh, ada pil. Hah? Pil. Pis ya, mai malu. Yang mau nambah jangan malu-malu. Oh, masalah pis. Nanti bayarnya belakangan. Makan sama len bayu ini. Lewat belakang. Pokoknya berapa ada uang segitu saya kasih. Ini kan bisnis. Banyak bisa hilang, bisa ngenah. Oh, oh, stop. Ini bukan barang sembarangan. Nah. Uangnya. Bapak ada mau tambah lagi? Toiletnya di mana ya? Toiletnya di belakang tuh, Pak. Iya. Waduh. Ini. Hah? Pos memedi, bot teko memedi. Maaf, Pak, Bapak mau ke mana? Pragina saya keur ngigel di ngigel nih. Oh, iya. Bapak pragina. Lewat telepon ada cang ngigel dini, pasti dini ada mecaru. Aduh. Saya tahu pasti di sini ada orang mecaru. Ih. Buktinya nih cicing belang bungkam dini. Ada. Nah, pasti saya dini ngigel. Urin, urin, urin. Pelih, Pak. Pragina topéng nyasar nih. Kan ada nak meyakini. Sekan ya, ada nak anu. Sekan nih, kéngkén, iya. Iya, wéh, kéngkén. Oh, belum belang bungkam liu ada di. Saya kéngkén. Kemudian tutup pengucapan. Nggak pedih nah. Pang mati gigi ke sisi itu kadang rokok ronen mau tutup. Pang perang deh. Ada macam-macam sih. Bungut cang uwuk ini udah kena bom di Kuta tawang Cina. Wéh. Jadi suud cang anu lakar dadi pragina, berubah profesi. Kalau dia apa jadi? Jadi apa? Iya, dadi cang anu perusahaan lagi anu kan. Memedi boleh itu aduk. Buta kala nyusup tuh. Kuah buta kala nyusup. Badah. Bah, iya undang. Liak uli Bangli. Halo. Come here. Liak encah nih. Iya, liak encah. Liak encah, liak bading. Apa bading, ah? Oh, ini pelayan kafe. Ah, you got very beautiful. Iya. You beautiful. Ngapain saya bawa kempul? You beautiful artinya cantik. Oh, saya jegég. Iya, you beautiful. Emang merasa. Ah, air biu kayu. Hah? Apa nih yang kelemek di? Anduk. Oh, berarti saya harus menari di sini sekarang. Iya. Mumpung Bapak bepaling ini kan bong ngigel sing kéngkén, Pak. Ya, Pak. Paling pragina anakné, Bu. Main, ya, sing pelih nih, gedé tomat, berat nih. Dia ngupah saya nih. Ada senang ngupah, Pak. Ya, berarti saya sing ngapung saya main nih. Ya udah ngapung. Raga, patutnya raga main aja nih. Sudah saya ada nak ngupah. Tadi mau balik, Pak. Berarti ya, repot-repot, Mbok. Sing ada ngrunguang, jén minum nih, nih. Bang, bang, minum, bang, minum. Nah, upahnya nih. Dini ada ramé, dini orang ngigel. Oh, salah ramé ngigel. Ah. Sing buduh ada itu. Iya, jauhnya buduh nih. Ada buduh? Adi basang nah. Baju nih. Baju. Men kéngkén, nyén ngerunguang saya nih. Nyén kadén. Aduh, mai orang undang topéng. Mati, mati deh. minum. Gila. Yang suba kéto sih. Sinan sing nyaman bagian orang gitu. Iya. Buat modal. Sampai minum. Iya. Aduh. Nah, ada. Bagaimana kalau ada di antara teman-teman yang mau ingin nyanyi? Bisa kan? Ah, bisa, bisa. Lah, bisa. Ah, untuk menyambung kemeriahan daripada malam ini, silahkan bagi yang ingin menyanyi, silahkan. Asal jangan lagu anak-anak ya. Ya. Pak Yan? Hah? Lagu dangdut? Mayu aja dulu. Lagu dangdut? Ya. Saya dangdut nggak bisa. Ayo nyanyi. Ayo, Yan, ayo, Yan, ayo, Yan. Ayo, ayo, nyanyi. Tadi. Tadi. Iya. Koné nak minum, bukan orang iya. Lengah céléng. Nah. Baik dua ki ngomong, céléngé orang ki lengah. Ada. Yén céléng dua berarti céléng lengah. Né mana pergi lengah, nasi ada ngupah mai ci. Baik, giginé. Gigi sudah belakang tuh. Bungutné misi gigi. Ada nas misi gigi. Kan nih. Kamu gending yang nih? Nah. Ayo. Ayo, bareng-bareng. Ayo. Apa ya gending céléng ini? Da jani liunan satua makejang suba nawang satua. Dini ditu né manyatua bisa-bisa énggal tua. Musik? Sing ada musik nih. Ada pesu musik nih munyi nih, penyanyi sing pesu-pesu. Kéngkén nih gelidak-gelidak nih. Ya berpikir, berpikir. Apa nih gending? Kalau gending kan nih. Apa nih? Mau gending nih? Nah, kalau ngigal barong landung apa mau gending? Iya. Sing bisa misi musik. Empang kupingé ninggal musik. Abis nyumun. Da jani liunan tutur makejang suba nawang tutur. Dini ditu né manutur bisa-bisa bakal lacur. Disubané lacur bisa dadi tukang jagur. Teng, tung, teng. Udah katak meloncat. Iya. Terima kasih. Pak Monto kan gending. Seandainya kau kumiliki sejak dulu sebelumnya, andai kucurah rasa hati, mungkin kini ku kan tenang di sampingmu. Dot mana tiang masih terngiang di telingaku bisik cintamu. Ayo sambil bergoyang. Lembut dan mesranya aku terlena, terlena, aku terlena. Éling, Yan. Bapak jai. Hah, yang éling lagi bapak. Minum, minum, minum. Asal bang lagu Terlena inget kén anak. Mémé, janganlah mati. Lah, mémé, lah. Lah, mémé. Lah. Gila, mémé. Sampai batuk. Onyang lah, mémé, suba lekad beli kéngkén nang. Ya, onyang, gendingné kuno. Kéngkén, coba, Déwi. Gending Bali, gending apa lagu pop, rock. Jani bungut. Pop song, song pop. Bungut benyah sama gending ini. Hadirin sekalian, saya menyumbang sebuah lagu dengan judul The Song. The Song, song. One, two, three, one, two, three, song kakak, song lindung. Yé. Sing lagu dah. Sing lagu. Ada bini. Song to lagu to, Bang? Song to lagu, song kakak, song lindung, sing gedé ni, ni to tonong. Eh! Ada apa? Boy minum teno né. Tutup kafénya rugi total bo néné. Aduh, sing apa pes néné. Nyekel maya néné. Bos. Lar. Bagaimana transaksinya, Bos? Wayan dolar. Bisa kan? Siapa sih kan pesa, sama sih pesa. Ya, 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 ngesut lah, no, ya. Wah, kéné kan cainé masuk. Saya kencang. Sedang nyusun skripsi. Skripsi apa susun ci? Ya, mémé ora enak itu. Pocol cang ngerti ukuran ci. Ini mau mémé jangan. Ini mémé jangan. Ini mamang jangan. Eh, inget-ingetang ibané. Sing ada besik dadua puas cai panak bapané, ané karidin bapa, riokasan di bapané tua. Yén kekéné cai nyakitin bapa, kanti peragan tempet bapa. Eh, Kak, Kak, amun nutur panak, jumah nutur panak, Kak. Cang dini nuturin panak cang, tuh repot. Di kampus. Ah, di kampus. Keren ya. Ini tempat beramai-ramai, bersenang-senang nih. Aku aja mau kéné-kénéan pes mémé. Sakit. Dija tongos ijazah ciné. Dija tongos ciné kuliah. Dini di tongos naké briak-briuk nih. Jelas dosen nih, Pedro. Dosen, dosen. Pak dosen. Wéh. Wéh. Sarjanané suba nénggél, Bapak. Apa makada nénggél? Hah? Hah? Encak nasi nénggél. Cai jak atu sing sujud sing ngono anak. Sing nolak lah, sing bawa. Matiang bapa, matiang bapa. Pocol ngelah panak. Ini ngomong. Ban ija bapa ngomong. Dini tepukin bapa cai. Mati kesan caimu. Raga nongos lambiak. Sing met-met cai soroh kena sabu-sabu. Jangan digugu, Tuan. Ini orang gila ini. Ah, lemo. Ini siapa ini? Ini nanang saya ini. Saya. Ini bapaknya. Saya bapaknya, saya. Ini, ini anak saya. Ini anaknya, anak. Dia bilang kuliah, tiap hari minta uang sampai habis kekayaan saya. Dia selalu minum sama-sama saya. Ah. Minum yang bukan-bukan ini diminum. Lah, penyedapnya ada di sini. Nih, ngadepin. Ah, dong, nih tukang adep ini. Cang nak madagang, cang nak ngalih gaé, ya meli, bantang meli. Banyu memedi minumannya. Aduh, ya kok kéné kudiang jani blak. Adenan matiang jesat cang kéné. Jadi kéné carané, Bo. Tiang kutang, Bo, Bo, panak bé. Oi, kan? Tunggu. Diam di tempat. Aduh. Siapa bergerak, mati. Yang tidak bergerak, hidup. Ih, saya mau balik, Pak. Yuk. Mau balik? Mau balik, Pak. Hah? Ada bergerak tuh hidup, Pak. Jangan bicara. Diam. Eh, kurang nanti ahe. Boyong. Kurang nanti ahe. Nah. Nih, mau ngamuk pasti nih, nah, nih. Hah? Asal ada semua beri gidik. Nih, tiang, ini anu, tiang. Beri gidik seming. Saya mau ke jelemu gini. Men, apa not bapak ya? Eh, bapak memakai kelas berat nih. Memakai apa? Kelas berat. Kelas berat. Berat meratin timpal. Kéngkén kena bapak ini. Betul. Sabu. Eh, ampun, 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 ampun. Nenen malu Pak Nen, yang mau takon kin bapak. Hah? Ciri-ciri mana nih? Ciri-ciri nih. Ciri-ciri ada. Ciri nih. Mata nengel ke tengah. Oh, yang mata nengel ke tengah. Artinya dia bersayu sebangnya. Oh. Awak semua berat. Berat. Niki itu makan pegel. Makan, makan, oh, makan. Nen, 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 lupa. Makan dulu. Yang sing takut bergol bapak. Yang suba tiang pelih. Saut mati masin tiang, tiang nak pelih. Makan, makan dumun. Makan kurenan tiang ke bergol. Ngukum kok. Kan hukum kurenan tiang. Hukum. Nggih, hukum ampun tiang, Pak. Iya. Aget. Batisnya berguling. Eh, ampun, Pak. Bang, sih, yang bilang, lep. Pak, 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 jelema né apa-apa ajak tiang ngomong. Pokoknya sing di bawah nih. Ada. Nu malah berguling kan batis ini. Tadi gitu. Oh, batis ini sing menjelang batis. Pak, sing ja tiang tukang tiang né nang ngalih-ngalihin panak tiangé pang tawang Bapak. Duh, Bapak bes gangsaran matakon malu nyén adan bapaké uli. Gimana nih, Pak? Dengokin malu umah tiangé apa ada. Pak, tiang kanti lacur ngutukin panak. Bicara. Kanti sing apa? Sing lah apa? Ngaku masuk anak tiang dini pokokné minum-minum. Niki panak tiang minum-minum, Pak. Dan, Pak, niki ngaku, ngaku. Dan, Pak, Pak, siap, siap. Satu, satu, satu. Siap, siap. Wah, cang hitung nih, onyang, ngomong. Siap, siap. Satu, tangan. Bapak ini bruiser, Pak. Pak, saya orang itu yang itu, yang cara kulo itu, Pak. Oh, itu yang cara kulo. Iya, itu. Pengedar itu. Kerja sama, Pak. Oh, kerja sama. Ambil, ambil yang cara kulo. Beh, kok bahasa patuh? Di jalan kulo. Né manggil kulo. Kan ada kulo. Eh, saya kulo. Tuh, Pak, ya. Ye, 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 ye. Dia nak mau ngopi. Maju, maju, maju. Mau ngopi. Setoner lep, betul. Cara pengedar. Bukan pengedar. Men? Pemakai. Pemakai langsung pengedar. Langsung peminum. Yang memberikan siapa? Eh, Pak, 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 ayo. Saya mau pipis, Pak. Mau pipis? Nih, liu pipis, kalau gini. Ah. Aing begitu ngencah. Coba ngencah, Pak. Tidak ada alasan ngencah. Kakinya diikat. Bab. Eh? Yang memberi Ibu barang haram itu siapa? Bapak. Yang memberi siapa? Ini, Pak. Oh, ini. Namanya siapa ini? Kulo. Berarti masih kau orang. Masih kau orang. Tan maseka. Kemudian? Barang medagang. Itu, yo. Eh, eh, mati cang ini ya, Pak. Apa bidan kalau makan kene masih kalau mati jadi. Pak, aing yo kumis, Pak, cara lampet, Pak. Ya, berapa, ha? Ya. Niki bapak tiangé, jak mati apa, Pak? Tiang ini mati nih, deh. Ketua apa, apa? Kualu mau dari Soalnya aja serai, Pak, ini. Saudara pengedar, siapa yang pang sing repot? Pengedar. Men? Tugas. Tugas dari siapa? Pang sing repot, tugasnya doang. Maling orang, maling orang. Ya, dari siapa? Dari, dari KM. Siapa KM? Komang Apel. Mana yang namanya Komang Apel? Tuh yang cara bodongkol itu. Ya namanya Komang Apel, angkat kaki. Hah? Wah, angkat tangan. Angkat tangan. Permisi, Bapak. KTP-nya periksa. Pak Komang Apel. Betul, nya kemantuan pis, eh? Periksa KTP. Bapak siapa? Nama saya Bulu Sergap Topok Sopnes Kanyelmen. Oh, Bapak dari tugas ya? Ya. Apa? Yang campur susu, saya nu. Kopi gitu ya. Bapak, kalau saya sebagai petugas, hanya sebagai bawahan. Ada atasan saya, saya hanya mengerjakan. Atur saja. Eh, malu udah isi. Daung berhenti lah. Niki, aduh. Apa isi? Oh, no, no. Udah, ini satu setengah. Yang baru satu ini. Bagaimana, Pak? Cuman nih. Kuang nih, kuang. Hah? Kuang. Siap nih, mau. Kuang, kuang, monto, mani tambah. Hah? Cekul. Oh. Lapor, Japos. Kéngkén nih. Liu jo mana? Tidak ada kata tombok-tombokan, tidak ada kata lain daripada Anda ditangkap. Atas nama Tuhan Yang Maha Esa. Sebut nama Tuhan ini. Halo, Bos. Halo, Bos. Halo. Siap. Gimana? Sudah beres? Siap. Malam, Komandan. Ada yang sangkur, ada yang berumbun dan sebagainya. Terima kasih. Bagi balian belum? Saudara sekalian, saya ucapkan terima kasih atas kerja keras saudara sekalian sebagai anak buah yang betul-betul dengan keseriusan kita dapat menjaring dari semua pengedar dan pemakai. Sebagai tanda bukti, saya disuap sama inannya hanya 1 juta. Saya serahkan. Begini, saudara. Sebenarnya ini kembalikan pada pemiliknya. Jangan kita mudah disuap. Kita tegakkan hukum bagaimana mestinya. Baiklah, saudara sekalian, sebagaimana telah sering kami sampaikan lewat penyuluhan, demikian juga di media elektronik, media cetak, bahwa narkotika sing terkenal. Édénga matur pang terkenal. Musuh pada pemiliknya. Jangan kita mudah disuap. Kita tegakkan madat, sudah itu main, minum. Nah, inilah kalau berkelanjutan bisa menjadi maling. Oleh karena itu, menurut Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 22 Tahun 97, bab 12 pasal 82 disebutkan bagi para pengedar, baik mengimpor, mengekspor, mengedar, memberikan pada orang lain, itu bisa kena denda penjara maksimal 20 tahun dan denda uang maksimal 1 miliar rupiah. Sedangkan bagi para pengguna, menggunakan untuk orang lain, memberikan orang lain, ini denda maksimal 15 tahun penjara dengan denda uang 750 juta rupiah. Nah, karena sudah terbukti saudara sekarang lah sebagai pengedar dan pengguna, untuk lebih jelasnya, mari kita korek keterangan di kantor polisi, kita selesaikan secara hukum. Ayo, tangkap semua. Ayo, jadi pengurus polisi jadi apa? Nah, pang bilang Om Yaso, panaké. Ini bukan tugas polisi semata-mata, tapi kita harapkan semua masyarakat ikut berpartisipasi dan berperan serta untuk mensukseskan program sehingga kita bisa terhindar dari bahaya narkotika ini.